ឥឡូវបើយើងក៏លើកឃើញរឿងហ្នឹងតាំងពីកោះត្រល់អីក្នុងផ្ទៃសមុទ្រអីបាត់អស់ហើយបងប្អូន
ដើម្បីបានធ្វើនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីហ្នឹងគឺសំណួរចោទសួរថាយោងតាមតង្វើហ៊ុនសែនជាខ្មែរទេហ៊ុនសែនក៏បត់ចិត្តពេញទីណាបងប្អូនបាទអាហ្នឹងជារឿងពិតបាទនីសេងបាទបងសួរដល់គ្នាបាទអឺនគរសិលោកនគរសិលមាសក៏ថាបាត់មុខសំឡាញ់ចាស់ទៅណាលោកពិសិដ្ឋសច្ចៈទៅណាមិនដែលឃើញចេញនិយាយឥឡូវ ក្រុមការងារយើងបាទអ៊ីនអ៊ូសួស្តីពីចម្ងាយបាទលោកសច្ចៈគាត់ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងគាត់ជាប់រវល់ឥឡូវនេះខែរដូវនេះកូនចៅចូលរៀនផងអីផងហើយការងារដកគ្នាមិនរួចណាអញ្ចឹងហើយបានជួនកាលមានពេលខ្លះគាត់ឡាយនៅក្នុងកន្លែងធ្វើការងារតាមផ្លូវអញ្ចឹងទៅ ពីព្រោះអពីលហើយនៅស្រុកគេជួនកាលយើងដឹងទាំងអស់គ្នាថាពេលវេលាជាមាសប្រាក់ថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យក៏អត់មានពេលទំនេរដែរយើងដឹងទាំងអស់គ្នាថាពេលវេលាជាមាសប្រាក់ហ្នឹងគឺគេធ្វើការគិតម៉ោងគិតនាទីអញ្ចឹងហើយបានបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរ យើងមួយចំនួនអ្នកខ្លះអត់យល់អំពីបញ្ហារឿងពេលវេលាជាមាសប្រាក់ហ្នឹងហើយបើយើងគិតសອບសອບទៅរឿងនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងអ្នកគិតបានដឹងអ្នកមិនគិតមិនដឹងទេរស់នៅស្រុកគេបញ្ហាពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងជីវភាពអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវគិតពេលវេលាគេធ្វើការគិតម៉ោងគិតនាទីទាំងអស់ ទោះបីស្រុកដុល្លារគេចាយដុល្លារនៅក៏ដោយក៏គេគិតម៉ោងគិតនាទីឲ្យដែររឿងបញ្ហាហ្នឹងគេអត់មានចំណាយពេលអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងបាទខ្ញុំរៀបរាប់ថាបងប្អូនដែលចេញធ្វើបាតកម្មទាំងនៅក្រៅប្រទេសទាំងអស់ហ្នឹងមិនមែនមកក្តាប់តូចទេណាតុនស៊ូបាទជម្រាបសួរមិនមែនមកក្តាប់តូចដូចអីអ្នកប្រកាសមុខមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធនឹងរឿង សិលបកនេះឯងគេចេញឲ្យមកនិយាយនឹងដោយថាអត់ចេះរកពាក្យណារៀបរាប់និយាយឲ្យសមរម្យដើម្បីកុំឲ្យបងប្អូនយើងកើតទុករឿងទឹកដីប្រទេសជាតិនឹងដោយថាដេកមនុស្សបកមិនហើយទាំងគណៈបកប្រជាជនមិនប្រជាជនអីទាំងអស់នោះគណៈបកប្រឆាំងអីទាំងអស់គាត់គេមិនលុបបកមិនហើយនោះឃើញទេ ສູ່ຖ້າກໍຈອງຈໍາຫນາຍໄປດາວໄສດາວປູອີ່ດຸຍທີ່ຖ້າປູດາວໄສສົກີນັ້ນໂຕບໍ່ບໍ່ອັນຈັ່ງກໍຈໍາຫນາຍໄປງ່າຍຊາວງ່າຍອາທິດຈຸນກາກໍບໍ່ບ້ອງການງານກໍຈາວນະນວມຄືຕໍໄສດັ່ງໃດກໍອ້ອຍບັດສົກທີ່ນັ້ນຜູ້ຕຶກໃດທີ່ເລື່ອງຍືງຕ້ອງອອກຄືອັນຈັ່ງແນ່ຄ້າຈອບການງານກະດ້ອຍກໍກວດຈໍາຫນາຍໄປອັດຖືການງານມາງ່າຍງ່າຍໃນສົກທີ່ຈຸນກາແນ່ຖືການ มันไม่ใช่มุกจำเนียงก็ไงสาวไงแต่ก็ทุกการได้บางคนก็มีปีสำราญที่ฉันเลยโดยลูกศิษย์ก็ทุกการได้ไงสาวไงแต่นั่งจังบางคนฉันเรื่องตำรวจบ้านลุยกะมารอยปีรอยเหมือนเรื่องธรรมดาโดยนักการเมืองยืนเปียกปอนอำเภอพวกลุยลุ่ยสระลุ่ยที่ลุ่ยสมบัติธรรมชาติลุ่ยปรีปรักษา ลุ่ยไรมีรุ่ยตักใดไอ้ต่างอ้อดำไม่ระสามนะจังเต้บอกผมจริงไหมฉันบอกผมยังนกกระสอบมือจำนวนก็อัดทุยกาตามมุกจำดีนั่นคือก็ไงสาวไงแต่ก็ทุยได้นะไอ้เมียนบอกผมคลาสมือจำนวนเทียบก็จำนายปีนั่งจุงกาชุบอาทุยกาเหมือนไงตัวใส่ทุยปาตะกามนั่งก็เอาบัตรสอบตีนั่งบอกผมคือไงฉันเหม็นโดยเนี่ยสลับปะก็รู้เนี่ยระบายมือจำนวนนกกรรมปีที่ไทย ให้เนี่ยนโยบายเท่ามาขับตัวอีกนะมาขับตัวใช่ไหมบ่ผมเป็นพิภพโลกต่างอ้อตัวรวบมือก่อนเอากระเรนรวบมือเนี่ยบ่ผมจังบองสุสัตว์ประกอบนะบ่เรื่องปฏิกรรมปีเยื้องบ่เยื้องใหญ่เหลืองนั้นคือจะการเรียบจำระบอบยุน คือจองบานตึกใดปฏิกรรมปีเกยยืงเกออดบังเกิดการเงินนกนกปฏิกรรมปีเยืงตีการปีชนามปีปอนดับประมวยดับประเปิลดับประใบนั้นบ่ยืงใหญ่ตามปีชนามปีคราวชนามปีปอนดับใบอ่ะ
crom hun japon no rung chak thui lan ni nung chong dak no pati kampuchea pantai dak man ban te pi pru yuan man oy dak anang ye trong chang mong yuan on oy dak bo san chi dak ka ri chamrao no pati kampuchea vi mien santuh ka kaun lang chang ki yo tak dai pati kampuchea ot ban ot krup krong saitakech kampuchea ban ot bong ka ka ngie no lue tak dai pati kampuchea tau Kari chim round ban, chunky, ot crook wrong, I yo, tuck lay pity come cheap ban, bunk out and do chun. Thy cheap bum nong or boh yun. Hubba yung jay hill, sand people, sand yo by, pet one of people, chun and yun, kay chunk bong reek at the pull. Poke put sat a mooy. But nah, yun, pin jay pisap saying, one type put in bogey tay mooy, and chunky, no tay chunk bong reek at the pull. ក្នុងពិភពលោកសម័យកាលកលតិសៈសតវត្សនេះបងប្អូនណាអញ្ចឹងយើងត្រូវយល់គេពាក់ព័ន្ធនឹងនយោបាយផលប្រយោជន៍គឺគេរុស្ស៊ីជាមួយមហាអំណាចក្នុងពិភពលោកអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងប្រទេសកម្ពុជាយើងកម្ពុជាអត់មាននយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីទេគេឲ្យអង្គុយគួយគេឲ្យឈរឈរ អញ្ចឹងដូចបងសុសាថាបើមានការងារស្រុកខ្មែរមិនក្រីក្រទេពីពលរដ្ឋខ្មែរមិនក្រីក្រដូចរដ្ឋថ្ងៃនេះទេនេះជាការរៀបចំរបស់យួនដើម្បីបង្កើតឥណ្ឌូចិនគេអត់ឲ្យក្រុមហ៊ុនណាចូលមកដាក់វិនិយោគដែលមានក្រុមហ៊ុនរាប់ពាន់រាប់លានដុល្លារមកដាក់ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបានទេអាចដាក់នៅស្រុកយួនបានប៉ុន្តែដាក់នៅកម្ពុជាបានទេ មូលហេតុដែលបានថាអញ្ចឹងដោយសារកម្ពុជាអនុយុត្តិរដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាគេឲ្យឈរឈរគេឲ្យអង្គុយអង្គុយបាទអង្គុយវាអញ្ចឹងហ្នឹងយើងឃើញទាំងអស់គ្នាតើបងប្អូនរឿងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងចំណុចការងារនេះហើយបើបងប្អូនមិនជឿទេរូបភាពអភិវឌ្ឍពាក្យអភិវឌ្ឍរូបភាពអភិវឌ្ឍដាក់នៅក្នុងហ្នឹងប៉ុន្តែ ចំការកស៊ូយួនរពន់ហិតាទឹកដីស្ទឹងត្រែងរត់ណាក់រីមដុលគ្រីកាចេះដែលមានផែនទីបោះបកូលព្រំដែនចូលមកនោះឃើញបងប្អូនឥឡូវនេះទៅផែនទីនឹងគេនាំគ្នាលុបគេយកលុបនោះស្រុកយួននឹងគេយកលុបវិញហើយណាចាំលុបអីលុបទៅយើងថតបានទាំងអស់ឥឡូវប្តឹងអន្តរជាតិពួកអាឈ្លានពៀនទៅប្តឹងអន្តរជាតិយកផែនទីនោះទៅប្តឹងអន្តរជាតិ ចំការកស៊ូរពន់នេះតាត្រូវទៅប្តឹងអន្តរជាតិអើអាអ្នកចុះហត្ថលេខាហ្នឹងថារដ្ឋាភិបាលហ្នឹងកែចុះហត្ថលេខាគេបុរដ្ឋអត់បោះឆ្នោតអោយទេកម្ពុជាអត់មានរដ្ឋាភិបាលទេត្រូវប្តឹងអន្តរជាតិបញ្ជាក់កន្លែងហ្នឹងច្បាស់ទៀតកម្ពុជាមានតែតំណាងឲ្យគោជបដែលបកើតឡើងដោយយួនយួនជាអ្នកបញ្ជា អញ្ចឹងពួកនឹងគ្រាន់តែនិយាយខ្មែរស៊ីបាយខ្មែរអាចលើទឹកដីខ្មែរទេអ្វីៗទាំងអស់បំរើយួនអញ្ចឹងរូបភាពទៅបញ្យលអន្តរជាតិឲ្យច្បាស់កន្លែងហ្នឹងបញ្ហារដ្ឋាភិបាលបច្ចុប្បន្នដែលអួតខ្លួនថាមានរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអត់មានរដ្ឋាភិបាលបើមានរដ្ឋាភិបាលបោះឆ្នោតដោយសេរីនិងយុត្តិធម៌ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងគ្រប់គណៈបកនយោបាយទាំងអស់អត់មានបង្ខាំងបង្ខត់អ្នកណា ដែលក្នុងការចុះហត្ថលេខាប្រជាធិបតេយ្យប្រជាពលរដ្ឋពេញចិត្តណាបោះឆ្នោតដោយសេរីយុត្តិធម៌នោះបើកម្ពុជាមានប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដត្រូវឲ្យគ្រប់គណៈបកនយោបាយទាំងអស់មិនមែនយកគណៈបកនយោបាយដែលមានការរៀបចំទេគណៈបកនយោបាយដែលកើតចេញពីក្រអៅបេះដូងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋពេញចិត្តតំណាងរាស្ត្រដែលឆ្លើយតបនឹងកតបកិច្ចការទទួលខុសត្រូវ ដែលខ្លួនខ្លាយជាតំណាងរាស្ត្រហើយឆ្លើយតបនឹងការទទួលខុសត្រូវនៅពេលពលរដ្ឋកើតទុក្ខរឿងដីធ្លីផ្ទះសម្បែងអីទាំងអស់តំណាងរាស្ត្រត្រូវចុះទៅមើលហើយទទួលខុសត្រូវហើយយកមកដំណោះស្រាយជូនប្រជាពលរដ្ឋតែផ្ទុយទៅវិញសួរថាអាសភាតំណាងរាស្ត្របច្ចុប្បន្នវាដែលចុះទៅមើលពលរដ្ឋទេវាដេកស៊ីចុះឈ្មោះបើកប្រាក់ខែឃើញទេបងប្អូននៅពេលវាត្រូវការ វាទៅបើកមុងឲ្យចុះណាវារហូតដល់ចូលដល់ក្នុងមុងឲ្យចុះបោះឆ្នោតឲ្យវាទៀតទេបងប្អូន
Vì ta đào tam là hốt đó không mong quá. Mà dương cả lấy khơi rương nó. Xuống thao vì trăm trâu thế. Xuống ta không biết là nó cái bó chân áo đó. Thế bỏ dương giấy ca bất ửa nó. Bó chân áo đó là nhạc đầy ban cắp múc. Mà dương giấy ta. À mình trái đầy ẩm bư bốc rồi lùi. À nó ngay bó chân áo đó. Vì vậy ban phòng phải giáo. À nó hỏi ơ tâu. Hỏi ta khi bia. Rùm khi nha cho chung bọc bạc khai. Đấy xì bạc khai thử bạc bạc chì bó rốt. Thầm ai ở ngọp ấy nó cứ bị bỏ cho nó đâu khi viên nó ngay hãy bảo dùng tam tổng vớ à nó ngay cũng bị xây dùn thôi bởi vì không ai mến thường chẳng ấy bóng không đúng chẳng à nó ngay chẳng nói cho nó bật cả lại nâng chẳng nó nhớ sắp con và bồ bố vì viên chẳng nói cũng chẳng chẳng là dương thấu vô mòn gì dây rương nị cả lại thị xã này nè chẳng mà sao mình bẹ con nâng rương đi ខ្ញុំនិយាយអំពីរឿងការឈ្លានពានតាមរយៈអន្តោប្រវេសន៍គឺបញ្ចូលប្រជាពលរដ្ឋគេមកមុនហើយរដ្ឋាភិបាលគេផ្ដល់ថាវិការតាមក្រោយដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគេមកមុនអញ្ចឹងរឿងបញ្ហាធ្វើសង្គ្រាមចាំបាច់ធ្វើសង្គ្រាមអីបងប្អូនចាំបាច់ធ្វើសង្គ្រាមអីពលរដ្ឋមកមុនអីរឿងអស់នេះ ដល់ថាវិការតាមក្រោយមកអញ្ចឹងហើយចំពោះរឿងចម្លើយខ្ញុំឆ្លើយចំពោះបងសុសាទថាពលរដ្ឋខ្មែរបើមានការងារធ្វើមិនក្រីក្រនោះគឺរូបភាពនោះយើងឃើញទាំងអស់គ្នាបងក៏ដឹងខ្ញុំក៏ដឹងរឿងអស់នេះកម្ពុជាអត់នយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីនឹងហើយរូបភាពដែលដូចថ្ងៃមុនគេថាគេទៅដាក់គ្រាប់ភ្នែកនៅជប៉ុននេះត្រឡប់មកវិញឯណាបីបួនរយក្រុមហ៊ុននេះបោកប្រាស់សុតនិយាយលួងចិត្ត ខ្លួនឯងទេបងប្អូនគ្មានក្រុមហ៊ុនក៏បាញ់ណាគេទៅកម្ពុជាអសន្តិសុខគ្មានណាគេយកជីវិតទៅបោះចោលកម្ពុជាទេអ្នកដែលយកទៅបោះអាចធ្វើការជាមួយកម្ពុជាបានគឺអ្នកដែលចូលចិត្តអំពើពុករលួយមួយចំនួនតូចនៅលើពិភពលោកវាមាន ក្រុមម៉ាហ្វៀដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអំពើពុករលួយនឹងវាមានអញ្ចឹងវាអាចទៅជាចូលរួមបង្កើតកន្លែងឋានសួគ៌អំពើពុករលួយអានោះពិតប្រាកដណាស់ខ្ញុំអត់ទេពេញមកពិភពលោកវាមិនមានអ្នកយុត្តិធម៌ល្អទាំងអស់ណាបងប្អូនអញ្ចឹងហើយបានដូចនៅពេលកាំងឯងមានទីប្រឹក្សាដែលពាក់ព័ន្ធនឹងគេដេញចាប់ដាក់គុកនៅ ไปกลางใต้หดมากัมพูชีบ้านตะตูลกลายทานซัวบ่เบียคือบ่คลายเกตีปรึกษาคลายเกตไอ้นู้นคือยัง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 
ຈັ່ງເຈົ້າເຮົາລະວຽງກຳປູເຈຍນັ້ນພິພົບໂລກບໍ່ບ້ານບໍ່ຈຶ່ງຢ່າຍຈະລັກສະນະນະໂຍບາຍຜົນປະໂຍດໄວ້ວີເລື່ອງທຸນບໍາພົດໃນກຳປູເຈຍຈຶ່ງບໍ່ບ້ານໄດ້ກຳປູເຈຍຈຶ່ງສະໝາບໍ່ຈຶ່ງຍັງຖ້າກຳປູເຈຍຈຶ່ງຊິປະເທດຫນຶ່ງໄດ້ສະໝາບໂກງຂາຍທີ 1 នៅក្នុងពិភពលោកតូចស្មើកូនខែកគេមួយតែអ្វីៗទាំងអស់ពាក់ព័ន្ធនឹងដូចថាបើយើងមិនខំឬបំប្រាស់ប្រាប់ពិភពលោកទេមិនខំស្រែកយំឬក៏ស្រែកប្រាប់គេទេគេអត់ដឹងទេបងប្អូនរឿងអស់ហ្នឹងមិនចឹងហ៎មិនចឹងលោកសុកកឹមសុកបាទបាទជម្រាបសួរពីចម្ងាយ ຈັ່ງມຸນຫນຶ່ງໂຈຈໍານອງຊື່ງເລື່ອງນີ້ຂ້ອຍສົ່ງກໍລົບບ່ອງບ່ອນທັງອ້ອຄົນບັນດາຍ Facebook ນັ້ນເພິຕ້ອງອ້ອທີ່ນີ້ກໍລະລຶກປີບງາຍໃຫ້ຈໍາລຽບສູ່ບ່ອງບ່ອນຊຸມລຸມຊີບຂອງພິພົບໂລກຕ້ອງອ້ອຄົນບາດຈົ່ງເລືອກສຳນວນຖ້າແນ່ນາບັງກາດຖານສູ່ອໍາເພີປົກລຸຍໃນກຳປູເຈຍຈົ່ງພວກຂ້ອຍຈ້ອງເລືອກຍົກເລື່ອງ ការប្រៀបធៀបអតីតកាលនិងបច្ចុប្បន្នបន្តិចមកជម្រាបបងប្អូនក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេស
dương thì dây ông pi rương ba nhà hà ở tây tạc cam đại dương đăng tầng ọc như thà tham ai slap sư tại đại phu khi nông rộp bọc than ở rút bây chân nằm bây khai phê thang ấy vì mình mến chỉ rương chạy đón hói mình mến chỉ rương cát lang đó như anh đây bọc ổn vì bẹp bó nơi rương ông pư bốc rồi lùi thôn thô cứ sầm đạch xe nụ nông hơi đại bẩn đau ở cao miền làng nông niêm chìa nẹ đại tập tu khóc trâu cả lạ thị xã nút miền đăng thà rõ bọp sạc để phùm mình sạc để phùm mấy bọp đăng ở hướng nắng á cho mình bay đi bọp ấy bởi bọp bay chạy và nạ rồi viên đẹp miền đẹp trôi tập hóa nó cứ ba nhà hà rồi viên đạch xe nút đây đập nó mình đau ở miền mình đau ở cao năng khi ông dân trong máu thôi. Ví dụ, bà dương kết ông phí ba nhà hà rương bồ rọt chỉ thống. À rương ba nhà hà rồi viên nhạc miên nhạc cro nóng. Chỉ phải xác cứ không niêm chỉ nhạc tù khó trọng bởi tế chiết nóng. Vì mình ai chạy đạch với khí ngay ấy bác bốn. Vì ọt ngay với khí má này. Rồi viên nhạc miên nhạc cro nóng. Vì ọt ngay với khí đi. Còn tại vì ở xây, tôi lưu nhạc đập nôm nóng hơi. Đây bần đau ở cao hay đau xa bần đau ở cao nóng hơi nông rồi bọc nó nè nóng trâu từ tu khâu trâu trong việc bần sao túc máu bần sao túc máu to chùm non vì mua chùm non tao mua chùm non mình chắc là coi buồn nào thế à to chùm non nóng hơi để bị bạc đọt sai nà đây nè là mà thầm mây nóng bị bạc đọt sai hay trong chùm nốt nóng hơi để bởi dương xua thả nẹ ná bằng cao than xua ổng bơ bốc rồi nó cầm bởi chía vì mình cô ca cử huyền chăng bao phố này bần sao tục hay cao đó mình vi phải đệ xả rấy to nếu bị mua chùm nón tao mua chùm nón đó lại bởi dương này dây rương bởi tê kế bởi dương dây tiệm mà mặt thảm bơ bốc rồi bởi tê ná có bởi miên này có vấn tay kê mình bằng đau vì khóc như thỏ cả lấy năng bao phố kê ấp bằng đau vì miền đó đọc phía rồi, pram phía rồi, ổng bước bước lùi, mình chẳng bóng hồn. Vì hôm nay là nó ớt thả, nó lưu bị phanh đây, bị phốp lưu dưới, ớt miền bước bước lùi. Xong bây thì họ chạy lên, đôi chìa chô bày đơn côn, ở lâu nâng miền phía con, tà la cài, tầng ọt nó. Khi nhớ bóng hồn. Chúng ta kia, ba nhà ha, đọc phía rồi, pram phía rồi, vì nó tầm miền, ổng bước bước lùi. Khi nhớ. Chúng ta cái ớt bật đau yếu bật tê cái thư lẹo cầm rắt mùi để vẽ con nửng rương và chia bó ruột ở nẹ miên nẹ cro nó phải chai vì khi nha vì cái ớt bật đau yếu anh chăng thế. Thế nhé bác không? Cái ớt bật đau yếu anh chăng thế. Thế nhé. À nâng sầm khăn cứ thư lạc đặc nồm tại mà đó. Nè. À nâng. Anh chăng. Bác nhà ha. Tạm ơn ý. Vì sầm khăn. Công bật đau yếu. Thân ạ đập nón có một đáu thì mua chuyển nón tôi mua chuyển nón đây bần sao túc ở đây đã đọt rái hai bần sao túc cọp tục thưa ở nhà làng màu cầu nó nọc như rệt spia dung ai tặng ọ nâng hay đây đọt rái mình rút thì mua chuyển nón tôi muốn nói vuông cò đã lâu nếu mà dương cả lấy khương cam bởi chia ba chỗ bón vì châu đó cả lấy vuông cò ấy bao con là vuông cò đầu vòn có mình đang rô thì đọc trái cao phí dô rụp hiệp muối đọc trái đòi vô vị thí tam bài thì hao thật là bách bọc trả bật tạc ca ni bật tạc ca nung chân tâm dô rụp vì mặc khai tạo bay khai vô rút bị bay khai tao một mũi khai vô rút bị một mũi khai tao một năm chân tao chẳng ẩm nát rẽ xa bán đôi tam rẽ đọc trái ẩm bơ bốc rồi lùi nóng bị trầy mì mùi tao trầy mì mùi chân tao vô rút luôn bị mà nát tao mà nát chân tao thế bác con nó hẳn chẳng hay chẳng nát bẹ con nâng rương ca tờ tuôn khó trâu nó cứ bởi dương dây thạ vì mình bác bó phải chia bó rốt
rương ca ruột nâu rương cái đây sẵn không ấy tặng ổn lắm kia sao cất đi bởi vì việc phát đau từ lưu rương rẻ xa ẩm nai từ vinh cái bọc do à rút hiếp ẩm nai nó tao sổ cốp bị lừa tao sổ cốp bị lừa còn áo bị chia bộ nó ngược bạc bảo còn áo xây tặng ổn hãy đo rút hiếp nó dương đông tặng ổn nếp bọc ổn vậy chẳng ổn nó ta sổng cụp khăn tao vì chết ta là bay khăn này sổng cụp kiếp sổng cọc khăn tao chết là bay khăn này chẳng mà dương cho ngoài đau sớm nông nền dụ bay thoát vào gió nông phục nốt vì tôi lại kẹp bọn nông rương ẩm phư phục của lùi thư ba phải chi bố rốt kiếp sổng cọc sổng cụp ý nông vì thấu đó thôi mà vinh bàn việc đau sớm nông vì phục nốt ở toàn sổ phiếp cá đây là tế kê đi chìm rào tí kia đi chúng ta nói bao phủ nhà viên thì vô từng ốc kia trâu cá xây bao phủ kê trâu cá chấp bắp rẻ xa đầm lái chỉ vật kê muốn đồng kê tầm nẹ tầm nông chủ môi dương đặt từ tư viên thì vô ấy muối phư ấy mua chủ môi bởi tí dương to tầm mục tiết kê trâu sắc xa và tí nó rẻ xa chấp bắp ấy khác rẻ xa phá bởi giáo ấy khác chung phải chia bố rốt kê vì nét mớ kê xùm qua mớ kê nhé chẳng trâu cả lấy nóng bởi dương cả lấy khuyên tấu Campuchia, bắt chợ bón nóng và dương dây ở tây tạc cá vì bần sau tục ỏi tới mà nó bắt chợ bón nóng dương chóng mà mục mà mọt đôi giờ prong sông tan kia ta bắt chợ bón Campuchia miên tùm nhạc tùm nóng mà mục mà mọt kì ta thế nhé dương tập vào chung mà riêng miên dương tập vào chung on ca sạp chi chia dương tập vào chung châu tàu này ở rộp xây nóng sắp bay giang tạo nóng tùm nhạc tùm nóng mỗi kì nóng thế nhé chẳng kế dây chẳng kế bọc bằng cái thác cam một chiếc đào pê tàu xe mục xe mốt cho mùi kế tàu vừa chung mùi kế cho hạt lệ khá chọn bán mục xe mốt đầm nang ở cam một chiếc chọn bán xe mục xe mốt tàu cho chủ mùi kế phần tái mà đò cam một chiếc vĩnh ạ nè vốn vì miên ban à đôi cho hạt lệ khá nó bọc bằng kinh à lâu nó việc việc xe mà cam một chiếc cho hạt lệ khá khóc bọt kì mình chẳng vì phố ấy đòi xa à, ở rương bằng sao tục ẩm bơ bốc ở lùi vì mua chuẩn nón tao mua chuẩn nón đọc sai nguồn rùi vòn co thế nhé vòn co xảy vòn co nè chết khang nắng đại vẹn con bằng sao vì xe ở nụ nắng dương đăng tặng ọc nế bọc ổn nè đại kê trong ban tức đây phải tí Campuchia đại kê trong ban cực rộng phải tí Campuchia nó chẳng ấy tôi Campuchia ở lâu thả ơ miền mục miền mọt xa mà ứng kê ấy kìa đôi cho mà đo phải tiết cầm một chiếc những cái ta anh ao dài anh cối dài anh ao dài chó chó nữa thế bao con miên sắt ấy thế nhỉ trong việc smile đường cầm một chiếc nó không phải tiết ăn miên để dụ đoạn tay đấy nó trong là ca đau prap kê tha luôn trên để dụ đoạn tay luôn cho hoạt lệ khác gọi là chia sầm đáy nữa thế nhỉ bao con trong cái bàn cho bắp mà phải bay tổ la dây để cho hoạt lệ khai tập on đó chết tập đo sai chúng mua phô rọt nó cầm bông chập đám cầm bông chập bắp nó bị trâu tôi trẻ chập bắp nó bị trâu tôi chập và ăn vót nó bị ớt lúc lúc cơm xong dây chẳng nị tệ mót nó nị tệ rọt nó nị tệ mót kinh anh nó vì đọt sai một phô rọt vô lại nỉ vô lại nụ ai vô lại máu nó miên đấy miên cả lái na tầm đọt sai anh nó vô đôi trong dây tầng đọt sai luôn bị bay khai tao bù mũi khai bị trai mi thì mũi tao trai mi thì mũi cho trai mi thì pí ở vị trí đó sai thế này rồi mũi bạc cao bật cả cái mũi thế này bao prà bị chia buồn đoạn này buộc luôn mấy người dụ đoạn trai vốn nọ nè phải chia mau thải anh ơi coi coi ai ơi chơi chơi thấy không bao nhiêu chăng à chăng mà thấy và dương dây thà ca vuon co tăng phía tây tạ ca xe nụ bằng sao tục ỏi lắm vì rơ ở rùi vì đo sai rồi thì ở rùi hay mà đo ở lâu ní tiết à mà nữ đại vẹo bọn nó phân hệ môi vì sả lạnh nát vì mình đang cất bồ rọt này vì trong đám bay vì sả bài thay rũ vì cất ta vướng ấy trong bàn ấy anh sẽ nhảy ôi nó ngảy trong bàn ấy sẽ sẵn khán cụ xa anh bàn sẽ đây sọc bàn rũ hành bàn đào lên bình bị phốp lỗ hay thử nhà diêm cục diêm khang
ແລະຍິມຄຸກຍິມຄ້າງແມ່ນຢູ່ລໍາໄຕຂອງກຳປູເຈຍແນ່ຄືຈັດຕົກឲ្យແນ່ຍິມຄຸກແນ່ຍິມຄ້າງຕັ້ງຈັ່ງໄວ້ບໍ່ພຸ້ນດຳນາງឲ្យຕຕູລຄໍຕົາຍິມຄຸກຍິມຄ້າງອັນຖືຕາປານັ້ນໃຫ້ອັນຕິດຕິດຕໍ່ກົ້ນຕໍ່ຈາວອັນຖືຕໍ່ຕາຕິດຍິມຄຸກຍິມຄ້າງຕໍ່ຕາຕິດເດຕ້ອງຈັ່ງບໍ່ພຸ້ນຈັ່ງອາຮູບພຽບແນ່ນາບໍ່ກັນອຸປະພຸກລຸຍບໍ່ຍ
bọn sân chỉ cái bậc cao cao như bọn sân chỉ phải đòi ở bên tây cam chế đắk nông được luôn ấy thì bạn mạch bàn cục cố bọn cái riệp chom ca riệp chom cái trong ban tức đây bên tây cam chế tăng phi ở tay tạc ca mò nữa mình riệp chom một ngày đó bọn con họ đã duôn mua chuyển luôn viên đâu kéo bên tây ấy trong về dây lang sân à viện đắng là hướng về chilean pin campuchia tại vì ở lâu về dây thạ เปียปอนน่ะยูนมวยจํานวนเวียชูบขมายในไอ้มาเวประเทศนะมาเวกัมพูชาเวียเลือกล้างสักกัมพูชาหรือมือคนใดนะจังมันถ้าខ្ញុំចង់ឆ្លើយដោយថាកន្លែងខ្លះចង់ឆ្លើយតបប្រជាវិញបងឯងដឹងថាខ្មែរបច្ចុប្បន្នយើងខ្មែរថាខ្មែរពិតមានបេះដូងជាខ្មែរពិតណាហើយកម្ពុជាជាស្រុកកំណើតរបស់ខ្មែរពិតណា hai trong sợi top nó không ai bớt đó chúng trong vậy thà anh đăng của vật sao thế tức đây Campuchia có tức đây bỏ nà kì bỏ ấy thà không ai là mười cồn à cho em rai nó đây đô prin là cô prai khai hồ cho mình và ráng khi có cắt oi ấy cục rong rót tà ba lê hay đấy mà này nhé hay đấy mà này lên kia từng ru thơ bạp kì và phải thoa đấy thoa sa sna ấy đau chập lục phải sạp ทำไมมีนมจะจับลูกไอ้ประสาทได้เหรอไอ้เมื่อก็จับลูกทำไมประสาทตึกในกัมพูชีครั้งทำไมงอปอ๋อเนาะไม่ไก่แต่ทำไมเหมือนคุณไอ้เมื่อเล็บทำไมตึงรู้หรือเนาะจ้องช่วยเปรียบยิ่งจังไอ้เชี่ยไซดอกเปียไอ้เล็บทำไมกัมพูชีครั้งช่างแต่ตึงก็หรือว่าแล้วกี่ดังไอ้โค้ดเปียปอนหนึ่งเรื่อง ai trong bản bát bút sa kế, alo, khmai chỉ chôn chết đám cao nổi lên tức đây cũng nói bật bọt bọt luôn, alo ấy đâu chung mua hưởng chôn chết khmai đang bán, ba nhà ha ăn từ tưng co chả ăn tưng co hưởng ba nhà ha vào thò đây thò sasna tặng ọt nắng, ai cầm tay kia mình bán, alo ấy cho một cam buổi chia ấy, bao nhiêu từ sạp xế nhỉ? Nóm khuyên xì nắng ách nắng cao công đôi cái đó châu mà thơ chỉ khmai nó có đôi mà thọc tiệp nó ngại đôi cho tự xa hay lâu nó ngại tha kiến là mười con nó bằng dưới hướng bố tự xa môi tiết là bẹp bòn xe nữa hãy thấu đăng con xe nữa bà anh xong sẽ đốt bình phải tê cảm chứ ai thấu xong sẽ đốt thấu xong rụ xe nút bình sọc vuông với nhỉ ai lưu biệt xong đây xe nụ anh đăng cho ba ta xe nụ có là dây biệt xong đây thà duôn chưa cập bơ ắt cướp con thế và anh dây ứng của bót xa ta không ai là mơ có lại anh thấu xong rút xe nụ pinh dọc duôn duôn là duôn càng trương duôn càng thông bông ruộm kia là xa xe nụ đi công ban xe nụ công ấy phụ ái ruộm kia đây nó ấy công dây ứng thà không ai là mơ con à ứng anh ạ nó quanh ha vẽ con thay đấy hình trong tay chóc bọc bọc sai ở khơi nhà nam mất là tao tiền hướng con nào chẳng ở vây đây riêng ở tay tạ cáo về miền hai miền thọ trong bọc con vẽ con là pa chả bón ở tay tạ cáo pa chả bón mình chẳng à bờ không biết là tay tạ cáo còn không pa chả bón này chẳng về miền riêng ở tay tạ cáo đôi thà riêng duôn càng trương duôn càng thua bao ruộng cái có đôi xa xỉ nụ chuối đấy đây con dây thà anh chuối ấy ori bà lăng nó là hốt đọc xong ori bà lăng ori to yun chi cơ pơ thế nhé hãy ban ruộng khi ấy ăn miên cất xỉ nụ ở linh thế nhé trong cái hương ở tay tạ cá liền chẳng khi mà còn trong bầu dương phết ở tay tạ cá bầu dương dưới kia thà bầu khmer ở tay tạ cá bầu khmer pa chả bón đấy ai yun nó hãy complete chứ hứa nó ai công tha ơ
Chẳng thọ cái lái nữa. Bờ khmien ở tây tạ cá của khmien pa chả bón nữa. Nó phụ ở dùn. Có ai phụ ở khmien ban ruông khmien đó. Hướng lắm. Chẳng ai công tha khmai là mới côn này sao. Hướng ấn ấy. Hãy hướng phụ mẹ ra tiện. Bờ dương dây tha khmai là mới côn. Pa nhà hai ô tăng năng ạ. Bờ dương priệp thiếp rương phụ mẹ ra hay mà pa chả bón này. Số thao về xóm ấy, xóm ấy mà dùng cụ ọt. Rút phiếp ấy mà nuông cái cao công cao trao xì nắng anh nắng cao công nó cái đó này. Ấy mà dùng cụ chắc ấy. Nó ấy thác mai là mới con mấy. Bố ấy mà dùng cụ mà rộng đọc căm và chìa rút phát phí rồi bọc lại cái xám ấy. À hết ấy bà này nuông cái mà xì nắng anh nắng cao công nó cái đó bênh phải thay căm và chìa chẳng. Ấy xóm mà dùng cụ ọt, ấy mà thương chẳng. Hãy bếp bán ổng đánh khám ai ở từ thức nhóm thay ổng lên nhé. Mà vô tức đây bà cao chồng ca cửa xu rô bó này ta. Sao mà em ở xong cụ Campuchia thế? Sự thi sọc. Cất mơ mơ. Sao mà xong cực cầm và chưa rút phát biệt bọc lại chứ sao? Chẳng chẳng nói nóng về dương khơi nó lửa cục tổng ọc này. Và nhà hát đấy, chứ liên phiên cầm và chìa. À lâu dương ta lọc mọi rương. Và nhà hát xoay nâng nẹ ná bỏng cao than xu ổng bơ bốc lùi nó cầm và chìa. Và dương dây rương nóng bọc ổn. Nẹ đấy bỏng cao than xu. Cứ dương nẹ bỏng cao trong dây chăng không? Trong trao tâm trong mà. Dùn trên nạp bằng cách đang bay cực cực và tê khám bởi chi. Hôn sai nó không miên khua đấy. Hôn sai nó miên cầm nất cái tạc cắp sầm lắp khóc bọt. Bọc bạc đi. Tại vì phải thay một nạp để bằng chi ở mọ. Bằng bạch và mạng cực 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 cứ dùn. Thì nạp bằng cách. Thân phí phụng sát phụng lúc dùa nâng chân trong bằng rít ất thịt bồn. Sở máy nha, sát tạp bọt nha. Dùa nâng chân kỳ ruộng khí nha bằng rít ất thịt bồn, bênh phịp lô. Dù bai nâng phong phá giáo tẹp bọn nâng rướng. Rọc xì chung khí nha cho mùi mà hàm nạch. Nâng chá lòi chom. Bởi mưu bởi bọt sát tiếp tẹp bọn nâng chẩm phá. Dùng đăng tạng ọc nha bóng bồn. Chúng chết chạm bắt chẳng phá đòi xa ấy. Đòi xa chân là dũng. Lớp không ai ấy mà chỗ đó. Cái này nâng tiết ạ. Chỗ đó tiết đó bọc ôn. Chẳng trong dây rương ở tay tạ cao làm phải chạm bón. Phải thiết bẩn đấy. Bọc ôn. Cái lệnh mới rương tầng ọc nìa. Dương đông thạo bọc miên là tay tạ cao. Có miên phải chạm bón này. Chẳng. Phải bọn là. Bọc ôn khăn ông vật tế, bọc ôn khao vật tế. Thấu mưa lửa khơi như tập ốc nha. Rương ổn này. À vậy đây. Cà rịp chóm bầm bạch bầm bạch như tập ốc nâng. Và dương khơi như tấu. Dương đông cho bà thạ hôn xa em. Nẹ đất nôn vật tế cam và chia phạch ở bọn nông. Khuyên khua ở nà tàu. Cất rương. Là hôn nào. Rút bổ môn cầm rôn. Bằng cao ở rương ổng phơ phúc ở lùi. Rẽ xa hẳn nạch đó. Cầm phù lươi bọc ổn. Rẽ xa hẳn nạch đó cầm phù mà hắn thế. Tại bỏ dương cả lấy khơi như rương ca riêng chóm. Mà mạch mà mạng đàm bay cục rõ. Chỉ rương phất mùi. Đại dương đăng tặng ọc nê thạ. Bởi dương cả lấy khơi rương cọt trò rương sở mốt nông khăn ông và tì Campuchia. Đấy bắt bằng là hốt đó mình sở mốt trụt khi sở mốt ấy tặng ớt ấy bọc ngôn. Cứ chưa cầm rô. Nâng ca riêng chăm trong ban. Bằng ca đu chân rồi bỏ dùn. Bởi sân chỉ không ai dương ban sốc. Cất
គេអត់មានពេលឯណាមកដើម្បីគ្រប់គ្រងប្រទេសកម្ពុជាយើងយកបានទេបងប្អូនអញ្ចឹងគេត្រូវតែបង្កើតគេត្រូវតែបង្កើតរឿងហ្នឹងដើម្បីឲ្យខ្មែរបែកបាក់គ្នាដើម្បីឲ្យខ្មែរកាប់សម្លាប់គ្នាដើម្បីឲ្យខ្មែរលែងទុកចិត្តគ្នាឃើញបងប្អូនអ្វីអ្វីទាំងអស់ដែលធ្វើឲ្យខ្មែរលែងទុកចិត្តគ្នាអីទាំងអស់ហ្នឹង គឺសិតតែចេញមកពីហាណូយទាំងអស់ខ្មែរពិតណាស់និយាយភាសាតែមួយនិយាយភាសាខ្មែរស៊ីបាយខ្មែរអាចលើទឹកដីខ្មែរប៉ុន្តែអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងជឿជាក់គ្នាគឺលែងទុកចិត្តគ្នាវាសិតតែរូបភាពដែលបំបែកបំបាក់ដើម្បីគ្រប់គ្រងឃើញបងប្អូនអញ្ចឹងជាពិសេស ផ្ដោតទៅលើតំពាំងស្នងរស័យទៀតបើយើងក៏លើកឃើញរឿងតំពាំងស្នងរស័យយើងបងប្អូនដឹងទាំងអស់ហើយគ្រឿងញៀនរាប់តោនស្អីទាំងអស់កើតឡើងអ្វីៗតាំងពីផ្នែកអប់រំអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺសិតតែជារូបភាពតំពាំងស្អុយកើតឡើងក៏ដោយសារសង្គមដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអ្នកដឹកនាំឃើញបងប្អូនអញ្ចឹង តាមរយៈរូបភាពដែលគេបង្កើតអំពើពុករលួយនឹងមកអ្វីៗទាំងអស់វាផ្ដោតរហូតទៅលើដល់រហូតដល់តំពាំងមកទៀតតំពាំងស្នងរស័យផ្នែកអប់រំទៅទៀតគឺរូបភាពដែលគេចង់និយាយថាទៅថ្ងៃមុខចង់យកប្រទេសនឹងបានចង់គ្រប់គ្រងប្រទេសនឹងបានកុំឲ្យតំពាំងវាលូតលាស់មកល្អឃើញបងប្អូន អញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យតំពាំងវាលូតលាស់មកមានអ្នកប្រាជ្ញអ្នកបច្ចេកទេសមានដុកទ័រមានអង្គសញ្ញាត្រឹមត្រូវត្រូវបង្កើតអំពើពុករលួយហើយច្បាប់រក្សាអំពើពុករលួយនោះគឺមិនមែនច្បាប់របស់រដ្ឋទេគឺច្បាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងគេហៅថាច្បាប់ព្រៃច្បាប់មេចោយកមកដាក់ក្នុងរដ្ឋាភិបាល អញ្ចឹងហើយបាននៅប្រទេសកម្ពុជាសំណួរចោទសួរថាអ្នកណាបង្កើតអំពើពុកឋានសួរអំពើពុករលួយគឺចម្លើយឆ្លើយថាមេរបស់ហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺយួនហ្នឹងពួកគេចង់បានប្រទេសកម្ពុជាគ្រប់គ្រងហ្នឹងចម្លើយឆ្លើយដល់ខ្លីប៉ុណ្ណោះ បងប្អូនកុំឆ្ងល់ឬអត់នោះវាមិនខ្ញុំឥឡូវនឹងអង្គុយចេះតែព្រុសចេះថាបងប្អូនប្រៀបធៀបគាត់ប៉ុនពលមករាហើយបច្ចុប្បន្នដែលគេមករំដោះមកសង្គ្រោះសមអត់បងប្អូនមិនចុះបងកាយវាសនាគេចង់បានរូបភាពដែលតពាន់នឹងបំបីបំបាក់ដើម្បីគ្រប់គ្រងនោះគឺដំណើរការរបស់គេទៅហើយគេចង់បានទឹកដីប្រទេសកម្ពុជា ចង់ឋានសួរនៅកម្ពុជាយើងដឹងបើយើងនិយាយថាចិននិងយួនពួកម្បូរគេតែមួយអាអ្នកខូចនៅស្រុកចិនចូលមកកម្ពុជាខ្ញុំទីហោះជាក់ស្ដែងអាអ្នកខូចនៅស្រុកចិនគេចាប់ដាក់គុកនៅស្រុកចិនវាហត់មកកម្ពុជាបានទទួលបានការរស់នៅទទួលបានទីប្រឹក្សាឃើញបងប្អូនតាមពិតនៅស្រុកចិនគេហត់ទៅមុខវាចាប់ដាក់គុកទៅ ឃើញតែផ្ទុយទៅវិញវាហត់មកកម្ពុជាបានធ្វើទីប្រឹក្សាបានសញ្ជាតិកម្ពុជាបានអីទាំងអស់ឃើញបងអញ្ចឹងវារួមសហការគ្នារឿងទាំងអស់នេះអ្នកណាបង្កើតអំពើពុករលួយនៅកម្ពុជាគឺរូបមន្តចេញមកពីណាមកពីចិននិងយួនអានោះចម្លើយឆ្លើយអញ្ចឹង នគរសិចមាសមកបរិបត្តិសុស្ដីរឿង7មករាគឺមិនមែនយួនមានគោលបំណងល្អជាមួយខ្មែរយើងនោះទេ7មករាជាថ្ងៃមួយដែលយួនវាប្រហារចូលមកដើម្បីបិទបាំងការពិតកាលពីសម័យខ្មែរក្រហមប៉ុនពលពតនោះគឺជាពួកយួនយកកងយកនៅយួនវៀតមិញនោះហើយដែល
trăm trâu mà chúng vô sờ bự rồi nè hôm nay sáp sư tại đại tu nô không rồi bỏ bảy năm bằng bảy khai bảy tháng ấy bất nát trong lâu vì hôm nay tôi không rồi bỏ bỏ bớt tại cầu một trong bàn sọc xa hay thưa cả sàn để than tấu trong đằng thả dạ minh dạ con cá có đòi xa xẻ lũ đại dương đằng tập ọc nè hai đòi bị thả cả hôm nay cả hóm có đòi xa xẻ lũ anh nói hôm nay sáp sư tại đại tu bảy liền nè có đòi xa xẻ lũ và dạ con dạ minh những người cao đòi xa xẻ lũ đó chúng ca bẩn sao tốt được xong dưới đường ở tây tại ca pa chở bón chắc này ca bẩn sao tốt vì nóng máu hà lão ní bờ dương dây đường ca bẩn to thứ ba mai cặp sầm lạp to tổ tiết đó có lần tại đâu chưa tới xa ta đâu chưa tới xa đây mẹ con đang ăn rã chết cầm ao kì khơi tha dù nóng vì miền cầm rung lịch mai cả đá tầng ru tiết cái con là thư sản xâm xâm tâm đó cái đó chạy đón bẹ con đường rương than phía phùm xa phục lô xa phía sử viết bán đu lùm tấu dù nó có bia mình bán tập cục rộng không ai mà rồi phía rồi liềm tì bọc ổn vì tao miên ca cho hạt lấy khá cho cháu mà phải bay tỏ lá cho nằm phòng rốt cao sọc mùi lòng hãy chìa rút phía mối bẹ con đường rương đôi thả ông nói Paul Campuchia đấy bằng chọc sông kìm nó Campuchia nó rùm nó mà ham nó chẳng trám bàn cho hạt lấy khả thế nhé chẳng hát bàn gì lếp Campuchia thằng rù hạt bàn nào. Đòi rương bánh hạt bằng bơ mẹ cả ra nó về châu tấu vẹp bò nó cái ấy ổn trả chết vì ổn sợ cho bác chẳng hát bằng cái chọc trên liên pin Campuchia đó còn tôi học chanh nhé văn xu thạp phụ ở cho em ra anh đỏ bỏ ta ai của bọn cháu thì mình đòi vậy hay rút phía bẹp còn chạy đánh hôn sáng còn gì đấy còn toàn dùn nó đọc bờ nẹ nó cầm phải chìa đó đại miên bị xâm đây tham mê à nó bị lưu các bà lắm chẳng bao dương dây thân nẹ nào bằng cao nằm than xu ẩm phơ bốc ở lưu nó cầm phải chìa cứ bố ăn nắng ấy à nó bị lưu các bà lắm hay bây giờ giấy tha à hướng kia bậc cao từ phục núi là bây giờ cống á bây giờ giấy tha kia chọn bán nó liệp từng ruo vô cam bị chia về một số mà tại vì on mà phớt à cho im lại đặc nòm thiệt à cho im lại đặc nòm này có lẽ thế xác cho bắp miên đó bao cồn dương ai thả họ và tôi mẹ cả ra đo cao sấp dương ai chọn giấy tha vì nấu cào ông ca cục cống bỏ duôn mấy còn tay cao cao sập mũi mình cho bà phụ cao cao sập mũi cao cho làm pom rồi cao sập mũi một phay bay từ đó cho làm pom rồi cao sập mũi cam phải chia bằng chọc sầm kìm là sai nhưng do cho bắp nó mà prao mà đường nó vì dương miên chúng nó cho bắp vô mà prao bàn đấy còn ta anh ấy vừa mình chẳng nè vì sợ lạnh nát vì su cắt cỏ tròn mà vì su สถิตงานบรรทายแปดปีแปดใบแปดปรามไม่นาเวียเนาะเราหดดอกปีปอนปรามกัดกอดตราลอยุนสำคัญเวียงโกยเทินอยู่เวียงโกยยิมจำยิมกุกจำยิมแคลงเฮ้ยบอกผมเวียงโกยจำยิมกุกจำยิมแคลงบอกผมกันหมดให้ดาวเพื่อจังฉบับเวียโยเลยก็หอบบอกปราบปุรอดอาเปียปอนหนึ่งพยใบตุลาเออคราวปีรอดท่าปีบ้านบ้านบอชนาทไฮตัวบ้านกาดักน้อมฉบับน้องวิโจตัวให้คือจับดำท่าอันนั้นคือกำปองคือจับดำจับดำกำปองจับดำโยต่าเล็กก็ด้วยไม้ยิงช้างมันช้างมันตะโกเซ็งเมียแล้วก่อนยี่ก่อนจะเซต้าทั้งไงดับผมเปิลเมซาจะสปรามน้องคือจิตทั้งไงได้ยุ่นโจลเฉลียนปีนโปรตีขมายืงเจี๊ยลึกตีมวยบาดตรำเต้าเราเปิลแมกราเลือกทีปีก็เปิลแมกราเนาะนะตรำเต้านะนักโกเซ็งนี่ก็สโลกัดก็โยตรำเต้าดึกชมชมก็โยจังดึกนี่ชมก็จะทั้งไงได้ยุนโจชิลิมเปียตักได้ปฏิกรรมชิลิมเลือกทีปีนะมาร้อยพี่ร้อยชลอยตรำเต้าพวก
với đại bè quan đường lương nó lược ti môi nó còn đòi xà xẻ nụ nè bè quan lược ti pi nó bảo xẻ nụ quạt chỉ mà nụ đại xà lanh tức đây và tê chiết chỉ sạch khmai bất bà cót đại miên con chỉ môi khmai và bôn và môi và bân nó con gọp lốn nó bởi dừng dây trắng nó bà cót tha con nó chỉ con quạt đá quạt thấu tập phận đăng ơn ra chiết có tổ tục vẫn đang ăn trái chết ăn miên tổ định ngọc nó bị căng mà anh cút chẳng này mà nó xua thạc có chả tao so cứ chả tao ngọc bà đã cứ miên nói chả so bà phụ chả tao ngọc đã chẳng nông niêm chỉ đách không ai tổ tục vẫn đang ăn trái chết phải chia bộ rốt con cháu ngọc đã chỉ vật miên đại lũ nộp xa nó nguồn anh ngóp anh tập đăng ăn rãi chết ở khơi so khám áo là na mất là na sạt trâu của anh miền côn miền trao nó lưu tức đây phải tìm Campuchia anh chỉ sạch Campuchia ở nắng bản trầm trâu tại tôi tôi bên miền đó mà còn chẳng ai mang trong mưa dương tan từng vớ xe nút con mấy chị sạch khám ái đấy là anh miền côn trao với là anh không nhìn chỉ sạch đây phần phần mẹ cả ra anh thằng on nó là anh miền sắt đằng sắt ấy là anh ở pành hà hướng ôn tạ ấy thằng on nó là anh đánh ôn tạ tranh trời là anh vẫn thấu đánh ôn tạ hay nguyên để vô làm trai pi vô làm trai bay ấy thế hãy bạc cát của đuôi mai ấy bạc cát ai phi công của đuôi mai ấy nó ăn miền ở bạc cát đấy đăng on ra chết ôn tạ lâu Campuchia bằng crab bu ở chơi mai nhung đăng on ra chết đăng thì phục lộ hay đấy cái anh tham một chuôi Campuchia chứ mấy cọ phải đói à phụ nó phải cao xây à thì cung à ấy bọn miền ôi thấu phải cao đi à nó nghe chứ à nó một dương chỉ đặt mai dương thằng gì chúng bạn chứ miền nhưng cha tao ngọt tới miền cha tao sợ nè trong ở côn khmai miền sna đây kia thì vô miền gắng khai miền sầm kêu cả lao miền cả bạn bay ở khai ở chơi mai nè đi dương chỉ đặt phần của con tay chơi cho với miền nè à sầm đạch ta nó người tô chiên sầm đạch dây nữa bị chuốt nó bị chuốt nó à nó đằng xa sầm đạch ta bị tô chiên là sầm đạch dây nữa mà mình chăng và sầm đạch ta nó bị khăng như miên sấy cho nó bàn thầy dương tăng vì chơi tha ti pi mà là hốt đòn xe nụ tiết ngóp ta hướng sấy nhi thọc tiếp hướng nó chẳng mà là không nghiêm trọng chỉ máy trong giấy thật cất sọc sọc tấu bằng sau tốt ở rương thao tiếp năng hát bằng thả bởi dương dây hướng cả lại than xua thì nạn nào bằng cát à dùn trời chóng à dùn nó nghe bằng cát nó mới bằng mạnh bạc rốt rộng hay bằng thao tiếp ở nạn đất ngon không ai hả nông dây chứ hay mà trong cái đó chỉ phải xa ạp lên mua nhé mà đai cất bồ rốt đi chứ không dễ chăng vì đai cất bồ rốt đi bọc bởi vì cất bồ rốt vì mình phải đói có to là vẫn ok bạc chăng cái bọc không bây chứ nằm bây khai phê thay không ai slap stay tại đai cũng có tròn toàn bạc không hay là một sáng bì bọn pram vì sẽ nhảy ở kia bọc không cần mà hay vì ta chá lao thà kia thì nó đòi xa đòi xa ở ná bà con đòi xa bà răng đòi xa ý bà răng ta cho xin nhé bà răng này ná ta cho xin nhé tâm nó à cho im rai sạch cà banh vô à lâu nhé vì cho xin nhé nè ruộm tăng à mê cháo nè vì cho xin nhé à lâu nhé chẳng màn đôi xa ý à mùi gì không ai ọt thấm thấu nó à xa ý cái crom kia à xa ý sọ về hình lại ấy nó trong trong mọt đó là sạch ấy cái thà có trò sầm đạch bắt tăng vì sầm đạch toàn cao thì nó trong kia là xây tích lịch ấy bóng con mình xây xây phí bày nẹ côi lực trường côi lực bồn viên đó trong kia nó là nó cái bàn thư ti bật sai sầm đạch ạch các bàn nhô kia đó lực trường lực vốn có trò xâm đánh toàn cao chứ mà không chìm ra như ta
bà phụ ở cho em ra anh toàn cao ấy mình sẽ để cho sinh nhai kế cho nhìn chẳng có bà phụ đã chẳng tham mên bà chẳng hiệp xua chẳng chẳng phụ hờ rương nẹ nà bà cao than xua chẳng xa lời ấy thà nẹ đồng cao sơn xua phụ phụ của lùi nó cầm bà chía cứ dốt nẹ bà cao đàm bấy riêp chóm bà mạnh mạng máy ở cặp xâm lạp nghĩa đàm bấy ở ngọt ớt vô tập đầy hắn chầm lái cho anh khơi chẳng chầm lái khơi chẳng mà với ớt nguyên cả lái na riêng rộp ở bên sáng ái bọc hồn chầm lái khơi chẳng bởi khám ai bàn sốc dốn với ớt ai vô tập đầy dưỡng bàn hắn chẳng hả lâu dương riêng rộp ẩm phí rương nông niêm dương chỉ khám ái sát sát là sát ba nhà vốn bà dương chọn ca phía bồ nạ phía tức đầy khám ái ý tầng ốc để bẹp bọn nâng rương dương chọn thay ra xa bẩn to tổ tiết bọc ổn á vừa lâu ní vừa nó không phải tìm bị phục lốt bật ná bà tế cam bà chia dương nông miên chú mô bà tế cam bà chia dương bắt bắt đi bọc ổn bắt bắt đi phần tay tôi là cốt bảo dương mình ca pia tế rương tầng ổn ní vì nâu tại chú mua tay nẹ ru nấu mình mến chỉ khmai nó bảo bảo dương thấu đăng tầng ổn ní chẳng bảo dương cho ở bàn nâu chỉ khmai xong bảo bảo tầng ổn cho ruộm khnê thư ca trút bì nất này dô bai xe tầng cách rốt tầng ba lây tầng ổn trâu ruộm khnê bị nứt bị chay hay bị nứt bị chay tiệt nấu bê dương ruộng kia chấm nói ở thằng nắng dương ai cà pia tức đầy dương bà này nữa hay bởi dương khmien chấm nói bẹ pon rằng nay thì vô bay rót tập ba xây tập cách ấy tập ở xã hạ ca ruộng kia thế bọc ổn đó cam phải chia miên tại chung một tê con tai nẹt ruộng nấu dương khơi bẩn đa ơi kê nôm khi mà si nắng ách nắng nó khi mà ca câu nó nắng hơi khai luôn chỉ không ai rồi dứt từ xa ở lâu ní sọp nó cả lại thì xa phê về lý đại bị phục lố ca nó còn lại ná ban từ tua cho bạc còn lại nâng nó bọc ổn chẳng sọp nó cả lại thì xa ní xa tập vọt ní và dương tròn cà phía dương trâu ruộng khi này vô bái xây tập cách nó vinh chỉ thông mùi bàn dương ai ca pia tập đầy bàn nó bọc ổn hay bao dương mình sẽ hạ ca rụp hiệp như thế bà nà bà tê cam bà chia tật ngay mốc chú mô bà tê cam bà chia mến bàn tay à vây đầy bẹp con nâng nẹ thật tuôn khó trấu nẹ rù nấu cứ mần mến khám ai tê nó bọc ổn nè chẳng đàm bây ôi srop nâng dương chỉ khám ai phật bạc gót chấm xông xùm nôm bố bọc ổn xa xa nâng sát bánh vô ổn tạc ổn tì mũi dương trâu mưu thả xâm bát thô mà chết tức đây phải tê chết dương nâng ạ nẹ ná đọc đô đàm bây rạ xàm nái phạch bọn nẹ ná đọc đô bọc ổn nè bà kê chỉ khám ái kê mình ách đọc đâu đấy bà con mình chăng này mình chăng miền đây thật kê còn tay mòn thì dây khám ái xịt bài khám ái ách lứa tật đầy khám ái tê nó tụ bây nạ cao nó sao khám ái nó gật đôi nạ đại ban đất nôn bà tê phá cho bón tụ luôn thật luôn cao nó gật đôi tái bà dương cử lấy khơi tổng vớ dù sọp sọ bài nạ thay rú không ai dưỡng tay như vậy ta cho sưng tạm bọt nó bọc ổn á bà nuông khá nha chê thật tàu ong cho sưng tạm bọt tàu ong cho sưng tạm bọt tàu ong à nâng dũng kì dối dũng kì màu cao cô nó sọc mai á nhá cái này nâng bọc ổn á phù nẹ mua chỉ luôn kì thang kì ở mách dương ở mách á cho sưng tạm bọt á bà tạm bọt à nâng bị tàu á phù dũng kì cho bàn ở cho sưng tạm bọt nâng ta cái auto plug cái auto stamp cái auto xoay xoay
hay bây giờ tàu tam kia tàu ọc nia nó vi bầm nón bọc kia tàu ấy bọc ổn chẳng đôi khi đá xong bọc ổn thì nết bị chai mưa tàu ọc nia rừng nỉ nè cái bầm khai dương cướp rúp hiệp tàu ọc đam bấy kê bán cướp cồn dương chúng sắm bát thôi mà chết cái đọt đôi tặng ở ní nè đặt nồi mỏ ngày ní cái mình mới đọt đô sắm rắp phao bây giờ hôm nay thế mà phao bây giờ hôm nay bật bạc cát ở với đại bẹp con đường sẽ đây sốc rồi bảo phải chia bớt cái ăn bạc đói bớt ăn chả đau thương trong cái họp liên nãy bảo con tao thay tao ấy luôn cái bằng cao ca nghe chun phải chia bớt đây hai đây bằng cái ăn bạc cát thì pro mẹ chỉ ca riêng chom rồi bỏ cái thôi anh chăng cái tục ta chung một tay khmai mên phần tay cái mà ca công ca trao nó lưu tật đầy nắng đá cái chọn bàn tật đầy nắng nhìn chăng nó bỏ bổn khmai bất bỏ cót cái ạp bỏ cao ơi thế nó nghe chùm láo cho nó mục mục chẳng mà nâng hai đời đời đại dương tận ọc nia thấu tái đăng ở chỗ bạc nè đôi thay thay ní khơi nhờ sầm bát thôi mà chết bờ dương dây hướng nâu lư đấy dương miền prey prey chớ hơi nó không đấy miền ấy bao vốn rải mía prey cá vẫn xua thả đôi thay thay ní đường rải mía prey cá đây tận ọc nồng xua thả Campuchia từ tua ban rai mi không nâu sừng trai rồi nó đi đôi cái gì trái nó rung chợ rai mi nó mà thay tham ban mà rồi cả lâu chẳng xua thà bờ cam buổi chia ban mi phải lật ban mà thay mà rồi cả lâu cho mà khai ban phải mán bao bốn đắng ngày côn đó nè cho hai ấy ban kia rồi tha bị ba nó khoa lôi hướng ba nhà ha thưa rồi bong prum đen thưa plau sai của bạn prum đen hai đứa nó khoa bao phủ vì pru rồi tha bị ba nó Campuchia đôi khi mình dễ đại đại thật Campuchia ăn miên để dụ rằng tây Campuchia cái ao trăm khleang Campuchia cái ao thơ của thiên cúc ta phần năng tê nè đây đầm nang ở Campuchia ba chả bón năng bà Campuchia miền này dụ đoàn trái chị miền mà thay mà rồi cả lỗ bong bong cận mới mà khai sam thay ban phẩm án bong bong côn đó hãy cho mà chăn ám ban phẩm án bong bong côn đó hãy xu xu thắc khoa lôi thơ rồi bong prom đai này khoa lôi thơ sai lâu sai của bạn prom đai nữa bong bong nè anh ấy sao ta dương chỉ khai thằng óc nè mình cho là thi đa sky nè anh nói khmai như khmai tao có khi cất mưa thằng chẳng xa xa là sắt bay ở vòm bên đi vật chi xa chuyên luyện dương đăng tặng ọc nỉ dương trong ban ca plak đô dương trong ban và tê dương thai là xa bay bạch đầu luôn ai không niêm chỉ khmai tao bọc ôn trom cất đau vị thi na rô của thi na đầm bay ca pi co sang và tê dương đầu luôn ai bà con đây nè sao là bạc cao môi chùm luôn cả đói nó miền sao là bạc co mà nè thà đội si ở vi nó ạ xong rồi thà từ ba cái hai thà sầm đại phục dậy cái nữa còn xong ạ thì bọn được luôn anh tụi bay si học si ba cái đó có ạ thì bọn được luôn anh đấy nè và nhà hà rừng kê mình đăng chỉ kê miền mặt tròn dương ót đằng tê thế nhé chẳng chấm nói ăn nó sẽ chỉ chấm nói bịa sầm đấy để bịa con là khát đau si rẽ để chạy si chèo khế bọc không chẳng sát sàn sát bánh vòn trâu rốt vì thi na tiết đảm bay prá bịa sầm đấy đảm bay rốt ca ruông không nhé đọt sai ca pi ở bản bọc không bởi dưỡng chi chọn bán ở vấy đấy ạ thì bọn được luôn ấy ở vấy đấy tức đấy phải tí rồi bọc dưỡng được ở nìa nó bọc không trong an cầm bắn nó có sẽ như thà và tích máy nét đại miên cầm hốt ngôn khô một hốt nút cứ
Snacks, Narodom, say hello. But throw away. Kim ban a river hang down rui hai ban. Ban room come nut chim mua yun, ho chim ming. No pill that American tooth and cream chim mua yun. No chnam upon muro chets up. Nung ban tawi, praha, mok lut, top lun non. Throw away, chum lai chai throw chum oi ta, pantu, maroi maroi mo. Be pro, car ban saw top room on purple rui tang pinong ma. Đây chỉ riêng thu ở bất kỳ Campuchia thế đó cũng rất mùi mình ai phải cài phải bàn hút đó phải chấp bòn nó bóc vốn pi chừng ngay bất kỳ mà rằng mà chừng riêng xua bòn Richard Long pi chừng ngay bạn si vô hôm nay Richard Long bạn mà bao Richard Long tặng ông bạn không vui bạn Sina Chom bạn chừng riêng xua chừng riêng xua chúng chấm nói ở thằng này chúng trong vận thay thà rai mì preng cát pre chơi thằng ở sơ san ở sát bay nhà võ anh trâu cất bị chà rồi ná pru hà lâu ní bờ dương mưa bị lỡ than su ở bờ buộc còn lưới chân đường yến kê cầm bông tái promote paul hai chạy khnhi hơi bỏ phôn hai chạy khnhi hơi rai mì mặt ngay mà rồi kêu lỗ bởi dương cực tấu su tha hai đấy bằng Campuchia nâu tại cỏ rương tặng ơn ní bóng phôn chlai được luôn ấy bóng phôn đăng ấy nhé ba nhà ha vẹn phôn nâng nè đây cầm chay kia tặng ơn bởi dương dây tha ba nhà ha rương nè đặc nôm bẩn đau ở bởi tí Campuchia thế lẽ đó cầm rất mùi đây khai chi bật tê nông niêm chú mô tài chi bật tê tài chi khá nhông mầm ráo kê ní cứ thôn khô ná bác ổn thôn khô ná là dương mần ai thể tu cho bàn chẳng khi nhông xông ổng vò xa xa nó sát phanh ở vón hai nẹ đài riêng và cai khang mần đất ấy tặng ốc mê ta bì chà rà ná còn lại ní tặng ốc ní xâm bắt thông một chiếc bởi tế Campuchia bởi dương trọng bàn cực rộng đặc luôn ai tặng ọc nế táo dương rộng bị thi ná nằm bấy cà phía co sang bởi tế rộng bỏ dương đặc luôn ai hay ruông từng nẹ xa là bạc co tiết trâu rộng bị thi bị xâm đầy ná bởi kê bình chia máu trâu rộng bị xâm đầy ná chlai tóp nâng bị xâm đầy đài vẹp bòn nâng cà phía bởi tế chiếc cầm dô bị thắng nên cà sọc đài chè sọc đài cho rộng bị xâm đầy xanh tiết cất hay cất tiết nhiều dây hai nhiều dây tiền rồi chậm nói nó đầm bay ao bị chia bớt khẳng nóng khẳng cào từ tua cho bàn nhiều dây giằng mách ao từ tua cho bàn hỏi à rót tháp bị ban mê chào nó có biết đặt bẩn tục ở bàn anh đang bờ dương nè là bấy khang sờ là có được khả khang ấy cái đó dương trâu chết khu có ba là mấy pra đầm bay tiền vô phao vào chào hay bờ chết tha tả tam kia đưa à mui mui thằng dây ta mà cái đạp tàu vậy nó chế ta đào thả tạm cái hà năng mày mình nuôi hay hà năng sạt năng sạt đây à bịa châu sừng tạm bọt đấy đôi khi mà chuyện này đây bảo dương non khi châu tạm bọt châu sừng tạm bọt hà năng châu tạm cái hà năng cái phần mâu châu đấy khẩu cô hà năng sạt cô chẳng ta cái ao tao plau nít plau nít ao tao plau xoay xoay tao làm hà năng cái cái mỏ ca côn ca trâu đánh dương tranh bị sầu ơi nó trong trong phải chạy phải nâng cái non kia mỏ ca côn ca trâu sầu dương hãy đánh dương tranh bị sầu rồi đấy còn on chất được nâng còn on chất dương phải đói rồi kia mỏ ca côn ca trâu bị thạt châu sưng tam bọt nữa với dương kia mà cha sọc bứt và cọt mến dương mình ai và đó yêu thương chẳng ấy chẳng xa xa là sắp anh ở quan trực máy ruộm khi mới trong này dưới nó không được tàu bao dương chi mà chắc sốc bao dương chìa khai bất bạc có miễn bệ đông bất bạc có mến xong xa xa là sắp anh quán xả hạ ca khi ruộm khi chỉ thông mùi không nằm lại nạc rồi dương chỉ khai tức đây dương dương tẩu tại ruộm khi cà phía không nằm lại nạc đó nhìn lại chắc sói bao con chàng ngoài tặng ốc nít dương tàu cất cửa lặng lại nó ở chỗ bà chạy đất là nó mất là nó sẽ trâu
ព្រៃឈើរ៉ែត្បូងថ្មម៉ាបព្រេងកាតធនធានធម្មជាតិទាំងអស់នេះគ្មានស្រមោលលុយដែលចូលថវិកាជាទេពិតណាស់ព្រោះរូបភាពពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងសម្បត្តិធម្មជាតិទាំងអស់នេះយួនហើយនឹងចិនគេហែកចែកប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយគេប្រើរូបភាពរឿង បង្កើតឋានសួគ៌អំពើពុករលួយនេះហើយដូចខ្ញុំនិយាយដែរចឹងរូបភាពតាមរយៈអំពើពុករលួយបង្កើតជាកលែងឋានសួគ៌ខ្មែរយើងអត់មានចំណុចណាអាចរត់រួចទេបើយើងអត់គិតអំពីបញ្ហារឿងបរិបទច្បាប់និងនយោបាយយកមកប្រើណាអញ្ចឹងហើយបានគេនិយាយថាកូនសិស្សកុំអោយ គិតអំពីរឿងនយោបាយឃើញបងប្អូនព្រោះបើយើងចេះដឹងទឹកដីស្រឡាញ់ជាតិប្រទេសជាតិអីទាំងអស់ការពារប្រទេសជាតិអានឹងហើយវាប៉ះពាល់ដល់ពួកអាចុយម្រាយនោះអញ្ចឹងហើយបានគេអត់ឲ្យយើងដឹងពីប្រវត្តិសាស្ត្រដឹងពីនយោបាយដឹងពីអីទាំងអស់ហ្នឹងហើយណាបងប្អូន ເຮົາຍັງດັງຍັງກາປີໃຫ້ກາປີຕະປາສປອລພວກອາຈອຍມາຍນັ້ນອັນນັ້ນເຮົາບໍ່ຍັງຍັງເຮືອງເກນຸເວຈັ່ງປະກາດອຸປືພວກລວຍທານຊູໃນກຳປູເຈຍທານຊູອຸປືພວກລວຍໃນກຳປູເຈຍນັ້ນເວມັນຊົມແຕ່ງົມອາຈອຍມາຍແລະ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 ແ
lâu nằng lối chùm núi ắt sầm nón tăng pịch nam phong rồi cao sọc bay rồi hôn mà đò pi prote khẳng lách cứ bộ bia ba nhà hào nâng à rương chùm núi tập off bộ bia do thời chi mà trai mục vì chỉ rót tháp bị bà nè đây bộ bia từ tour ba này tập off nâng cứ bia mình đây thưa ai rồi từ tour ba đó pol rote cứ bị do riêng khnề bia nè nâng cứ việc tục đôi chung mua bà tê lao chẳng việc tục bà tê lao nó tục chung mua mấy bà tê lao còn tại phao bà giáo đây kia chìm nuôi mà bà tê lao với bà mâu dò hay cam bà chia dưỡng có bị thương chẳng được gì chẳng kê chìm nuôi mà cam bà chia với à dương với bà mâu dò mình chẳng đôi cam bà chia cao mấy kê chìm nuôi tao bà tê chân chia khmai cam bà chia cao mấy khơi nhé bà con hai đấy mà bàn việc đặt cam bà chia cao nâng rút hiếp bẹp con nâng rương thà cam bị chia cào chân chia phía tay chị nó khơi bao con chẳng chầm nuôi mà ai thằng ăn với promo cho thằng ăn nó khơi bao con chẳng mến thôi mà nói riêng con này vì ăn ao dương che này vô bay ăn ao dương liên sâu và vô tật sai đằng nó cứ à năng hai dương miên ca đằng chấp ba hầm pi pành ha đôi giờ nó có xây thà thôn thiên thoa mà chia tặng on rai tập bông ma mát ấy tặng on nó không sầm máu thay ca lôi chia đến cứ lôi chùm nuôi ấy tặng on nó cứ việc khai nè nè ca phi dụng mà sầm mình dương ba non không yên gì vậy đau à ly hồng pi ngày sập tài dụng láo à ly hồng bàn tranh mục mục điềm đàm lục đà ra khăn nâng nẹt say thị đà phu nô bồ tì ẩn mong cầm bung lại bị dục xong Ali không bây giờ dây hướng on đang việc còn dây khmai sĩ bài khmai lưu tật đầy khmai tốt bây việc cao nó sống khmai cả đời bờ rương kia bùn bầu kia dạ mình dạ cống bàn này thằng việc có duôn đây chẳng bao việc cao nó sống khmai cả đời co kia dạ còn rương nó cứ việc duôn chẳng có việc can trương duôn này chúng đôi nó Israel chúng sát san sát bang ở won cái bang slap thì thằng chơi kịch khóc nó bao phố nó rồi sát san sát bang ở won nó chơi kịch khóc bằng cái bang tao ngô đấy mình vậy chẳng nó chẳng ai vì sát ta thao tiếp ở hướng nào lúc chúng trong vậy đó chấm nốt đại bẹp phong đường rương sát san sát bang ở won cả lấy khơi ở ním đôi ta clear ni
ឲ្យគិតពិចារណាទាំងអស់គ្នារឿងសម្បត្តិធម្មជាតិមួយម៉ាត់នេះរួមថាសម្បត្តិធម្មជាតិត្រូវគិតទាំងអស់គ្នាតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចណាបងប្អូនឥឡូវបើយើងក៏លើកឃើញរឿងក្នុងប្រទេសក្រៅប្រទេសថ្មីថ្មីនេះខ្ញុំបានដឹងដំណឹងច្បាស់ពីប្រទេស New Zealand ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងក្រមសច្ចភាពយើងខ្ញុំហើយបើយើងនិយាយរឿងពាក់ព័ន្ធនឹងយុតិធធម៌យើងនិយាយចង់បានយុតិធធម៌អញ្ចឹង អំពើពុករលួយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលបង្កើតឡើងដោយយួនថាបើយើងថាឋានសួគ៌អំពើពុករលួយនៅកម្ពុជាបង្កើតឡើងដោយយួនអញ្ចឹងវាពាក់ព័ន្ធដល់ឥឡូវនេះថ្មីថ្មីនេះឈ្មោះប្រទេសកម្ពុជាមែនប៉ុន្តែរហូតដល់ប្រទេស New Zealand មានការពាក់ព័ន្ធនឹងអំពើពុករលួយអំពើពុករលួយនៅក្នុងរូបភាពនោះគឺគេបាន ទំនាក់ទំនងក្រុមគេគណៈបព្វជិជននឹងដែលកើតចេញពីយួននឹងគឺគេទៅបង្កើតអំពើពុករលួយនៅក្នុងប្រទេស New Zealand ប្រទេសគេមានច្បាប់បងប្អូនណាហើយឥឡូវនេះគេមានការផ្សាយអីចឹងទៅបញ្ហាជនជាតិមកពីប្រទេសណាហើយឥឡូវពាក់ព័ន្ធនឹងអំពើពុករលួយនៅប្រទេសគេនឹងឥឡូវគេកំពុងតែចាប់បងប្អូនណាគេកំពុងតែចាប់ហើយអញ្ចឹងបានថា បើយើងនិយាយរឿងឋានសួគ៌អំពើពុករលួយនៅកម្ពុជាគឺពួកគេនឹងបានដោះដូរទ្រព្យសម្បត្តិដោះដូរលុយសញ្ជាតិនឹងដើរទិញសញ្ជាតិស្រុកគេដើរទិញផ្ទះស្រុកគេនោះបងប្អូនឃើញទេវាសិនជាការត្រៀមរត់ទៅថ្ងៃមុខហើយទៅដល់ស្រុកគេហើយមិនធ្វើប៉ុណ្ណឹងពាក់ព័ន្ធនឹងអំពើពុករលួយជាមួយរដ្ឋាភិបាលគេនឹងថែមទៀតអ្វីដែលស្រុកគេមានច្បាប់បងប្អូនឃើញទេ ដល់សុគីមានច្បាប់ឥឡូវគេកំពុងតែចាប់ផ្ដើមណាផ្សាយហើយចាប់អ្នកនឹងហើយប្រមូលទ្រព្យសម្បត្តិនឹងយកទាំងអស់ទៀតឥឡូវហ្នឹងនៅសុគីហ្នឹងសួរថាវាសមមុខសមមាត់ទេស្អុយណាគេបងប្អូនស្អុយស្អុយឈ្មោះប្រទេសកម្ពុជាស្អុយស្អុយឈ្មោះជនជាតិកម្ពុជាគេបងប្អូនវាអញ្ចឹងបងប្អូន អញ្ចឹងយើងមានការសោកស្ដាយនឹងអញ្ចឹងក្នុងយើងខ្ញុំជាខ្មែរខ្ញុំចង់និយាយថាបើយើងចង់រក្សាសេចក្ដីសុខឈ្មោះប្រទេសយើងឈ្មោះជាតិសាសន៍យើងពិតប្រាកដបងប្អូនសូមសាសនាសិទ្ធិបញ្ញវន្តទាំងអស់មេត្តារួមគ្នារកចំណុចណាមួយដើម្បីកសាងប្រទេសយើងយើងត្រូវរួមគ្នាផ្លាស់ប្ដូរឲ្យបានបងប្អូនបើយើងផ្លាស់ប្ដូរមិនបានទេ มันត្រឹមតែស្អុយឈ្មោះប៉ុណ្ណឹងទេរលាយជាតិសាសន៍យើងទាំងអស់ទៀតណាបងប្អូនសំណួរសោតសួរថាយើងចង់ឲ្យរលាយទេក្នុងនាមយើងជាខ្មែរបងប្អូនណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះបងប្អូនមិនចង់ឲ្យរលាយទេបងប្អូនគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់ដែលរៀនសូត្រនៅក្រៅប្រទេសទាំងអស់សហការគ្នារួមគ្នាទៅថ្ងៃមុខមិនថាគណៈបកប្រឆាំងគណៈបកមិនប្រឆាំងអីទេបងប្អូន ហើយកូនអ្នកណាក៏ដោយឲ្យជាជនជាតិខ្មែរចូលសហការគ្នារួមគ្នាព្រោះបើយើងនិយាយថារឿងទឹកដីជារឿងទឹកដីដូនតាយើងទាំងអស់គ្នាហើយប្រទេសក៏ប្រទេសយើងទាំងអស់គ្នាដែរបងប្អូនពូឈ្មោះប្រទេសយើងទាំងអស់គ្នាឈ្មោះយើងជនជាតិខ្មែរទាំងអស់គ្នាវាអត់ខុសពីរឿងស្អុយឈ្មោះប្រទេសយើងស្អុយឈ្មោះខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាទៅនៅពេលគេផ្សាយ អ្នកដែលអំពើពុករលួយទៅនៅស្រុកគេហ្នឹងបងប្អូនណាឧទាហរណ៍ដោយអូស្ត្រាលីរឿងអីហុនតូនោះអញ្ចឹងឃើញបងប្អូនស្អុយនៅអូស្ត្រាលីហ្នឹងទៅឥឡូវនៅយូសេឡង់ស្អុយទៀតហើយអញ្ចឹងរឿងអស់នេះយើងមិនចេះតែនិយាយចេះថាទេអញ្ចឹងមានតែយើងទាំងអស់គ្នាក្នុងនាមជាខ្មែរសាសនាសិទ្ធិបញ្ញវន្តទាំងអស់បើយើងចង់រក្សាកុំឲ្យស្អុយឈ្មោះ ហើយឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរសូមបងប្អូនទាំងអស់សហការគ្នាគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ណាហើយរួមគ្នាកំចាត់ណាពួកអាថោកទាបនេះឲ្យបានពួកនៅពេលស្អុយអ្នកនោះគាត់បានសញ្ជាតិខ្មែរគាត់កាន់ប៉ាសពតខ្មែរវាស្អុយប្រទេសខ្មែរហើយបងប្អូនអត់ដឹងផងហ្នឹងឃើញបងប្អូនជាសាសនាសិទ្ធិបញ្ញវន្តនៅរៀនសូត្រស្មោះត្រង់នឹង
ca sắc xa y tầm ốc nó sốc sốc khi mà xua bò con bò con pin chặt ở bò con chỉ chôn chít khmai đấy bò con cất mực nè mình chẳng thì đà sky cho chọn mấy khi mình chẳng chẳng hứa con ý dạ con nó còn pơ pô cổ lúi xong bò con xa xa là sát bành con xong xong bò con tọa mê tá ruông khi nê chỉ thông mùi hai xã hạ ca khi nê còn chắp bộ ả khâu nhắn prap rọt tha bị ba kia ở chỗ bắc nó sọc kia nó phần dưới rọt tha bị ba kia ở chỗ bắc nó sọc kia nó còn ai soi chúa bà tê chết xa dương tật ngày mục tiết bọc ổn nó xong xong biểu như xa sàn sắp bánh ngọn nó chẳng xong xong an comment mà chỉ chọc màu ở cùng chân bạn ơi bế đồ màn សំអាងខមមិនគាត់បន្តិចមើលតទៅទៀតថាអាលីហុងនេះវាពូយួនដូចអភ័យវណ្ណៈដែរអាលីហុងវាសពថ្ងៃអាយុ56ឆ្នាំព្រោះក្បាលវាកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1968បាទលោកនគរសេចមីហពិតណាស់គាត់កើតនៅស្រុកខ្មែរក៏ដោយប៉ុន្តែអ្វីពូចម្បោគេដូចថាអភ័យវណ្ណៈអី ខ្មែរយកមិញខ្ញៃយកកងនោះគឺគេកើតនៅស្រុកខ្មែរព្រោះវាមកស្រុកខ្មែរតាំងបើយើងនិយាយថាយកកងយកមិញកើតចេញពីណាកើតចេញពីសេះអនុហើយបើយើងប្រែខ្លាយជាពាក្យថាខ្មែរក្រហមកើតចេញពីណាកោពីសេះអនុដែរវាដូចតែគ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងពួកហ្នឹងបើយើងនិយាយស្រុកថ្ងៃថាវាជាខ្មែរហ្នឹងថាវាជាខ្មែរកើតលើទឹកដីខ្មែរ ដែលគេពាក្យសម្ដីឥឡូវយើងឃើញចោទថាយួនឈីលីពីនកម្ពុជាគេមកបកកើកុំការចោទលើទឹកដីយើងចុះបើឡូវបើយើងចង់ការពារទឹកដីយើងពិតប្រកបយើងមើលទាំងវើវាទៅដល់អភិញ្ញវណ្ណៃនោះឃើញទាំងវើវាដែលពាក់ព័ន្ធនឹងធ្វើបាបខ្មែរណាហ្នឹងឯងពួកវាយួនមិនដែលបងប្អូនខ្មែរកើលើទឹកដីខ្មែររស់លើដីរដ្ឋខុសច្បាប់ឈួត ខ្មែរកើតលើទឹកដីខ្មែរមើលព្រំដែនចាប់ដាក់គុកឈួតអញ្ចឹងមានអពុអ្នកចោតនឹងយួនអ្នកចោតថាខ្មែរមើលព្រំដែនចាប់ដាក់គុកនោះវាចាប់យើងដាក់គុកនោះវាយួនហ្នឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងតោះកន្លែងនេះឥឡូវនេះគេដូចហ៊ុនសែនថាងើបមួយវាយមួយនោះមើលទៅវើហ៊ុនសែននឹងក៏យួនដែរណាអាណាខ្មែរ ក្នុងនាមជារដ្ឋាភិបាលខ្មែរដឹកនាំខ្មែរចាប់ខ្មែរដាក់គុកហើយងើបមួយវាយមួយខ្ញុំដែរតើដើរសួររដ្ឋាភិបាលគេផ្សេងៗមើលក្នុងភពលោកមើលគេតំណាងឲ្យជាតិសាសន៍ហ្នឹងគេចាប់ឲ្យគេចាប់ជាតិសាសន៍ហ្នឹងដាក់គុកចាប់ជាតិសាសន៍ខ្លួនឯងដាក់គុកមិនឈួតទេតើអ្នកមានលេងគ្រឿងញៀនខុសច្បាប់អីអញ្ចឹងទៅចាប់ដាក់គុកខុសច្បាប់នោះអានេះមានណា នេះសឡាញ់ទឹកដីប្រទេសជាតិមានក្មេងមេដាធម្មជាតិគ្នាសឡាញ់ព្រៃព្រឹក្សាក៏ចាប់គ្នាដាក់គុកដែរវាចប់បានទេបងប្អូនអញ្ចឹងបានអាអ្នកដឹកនាំរបស់ថ្ងៃនេះវាយួនឃើញទេអញ្ចឹងយើងឃើញរឿងនេះយើងឃើញនៅលើគោកទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណាពិបាកណាពូជមន់បៃសាពូជមន់បៃសាចន្ទយួនខ្មែរ នៅកោសេចមានពិតណាយើងពិបាកមិនដូចបងខ្លះដែរទេបងខ្លះដែរមានចំណុចដែលគេពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងជាតិសាសន៍គេអត់បានកាត់ទឹកដីរក្សាអំណាចអត់បានស្រឡាញ់អំណាចជាងស្រឡាញ់ប្រជាពលរដ្ឋណាគេគ្រាន់តែមានពាក់ព័ន្ធនឹងអំពើពុករលួយបញ្ហារឿងអ្នកមានអ្នកក្រឋានៈអីចេះឋានៈអញ្ចឹងទេ ហើយនៅតែគេអញ្ចឹងបើដូចបងខ្លះដែរមានការផ្លាស់ប្ដូរគេមានចំណុចច្រើនជាងយើងស្រួលជាងយើងឆ្ងាយណាស់តែយើងនៅកម្ពុជាវាមានចំណុចដែលគេធ្វើឲ្យខ្មែរភាគច្រើនហ្នឹងគឺលង្កិតលងងគេធ្វើឲ្យខ្មែរភាគច្រើនហ្នឹងគឺក្រីក្រអាហ្នឹងគេធ្វើគឺចិននឹងយួនហ្នឹងឯងគេធ្វើអាហ្នឹងមកយើងនិយាយទៅឥឡូវខ្ញុំលើកប្រវត្តិសាស្ត្រចម្ប៉ា បងប្អូនជនជាតិអ៊ីស្លាមម្នាក់គាត់រៀបរាប់ថាគាត់ដឹងប្រវត្តិសាស្ត្រច្បាស់គាត់និយាយថាប្រសិនបើយួនហើយនឹងអ៊ីស្លាមនៅចម្ប៉ានឹងធ្វើសង្គ្រាមគ្នាមិនងាយចាញ់ឈ្នះទេ
bọn tai bị bốc nâng à chân hay chân vì phải chia bộ đội vì trang như cái nông phục lũ chẳng à chân nâng vì cho mà ruộng cho mua vốn cầm tích và phun xa với tầm mũi à chân này vốn vì cho mà cầm tích chầm pa nâng tới có bà ra chế chầm pa nó có tránh rốt bà tư nâng chẳng chẳng Campuchia phát trả bón còn mình không khí này chân nâng vốn vốn chân vốn vốn chân khám ai xa lập tư tại đại bút rốt bà sọc tì nâng bà phốn kia nhé vì chẳng chẳng lâu chạp đau mà chân vốn vốn chân nâng kể hai dương rai mi rai pích đôi lúc nó có sách mi tha à rương rai mi rai pích mò mạt ấy cái nó kia đôi sở máu chân cái nó kia hai cái kia si đập vô tao sổ kia lâu lắm trong lúc phép ạ phì vọt ẩm pư bốc ở lùi kia ở chơi mà man chân tóc Campuchia nè xó chẳng vô tức đây vô ảnh cực rộng như tóc thế bao phố phụ viên chẳng ổn nó cứ chìa phụ các ba dương khuôn khám ái xâm lập khám ái mình rừng mục tì trâu ấy rừng ổn nóng bản ở vây đài kê bẹ phô nóng ca xâm lập khám ái mình rừng mục dương khuôn chẳng ổn nhé bao phố nâu thang ai tí đọc ổn vây xây ha thamay ní kê triêm bà nhà ha tha thư trong ngược là bạc bào ấy nó kì triêm xây xây cái chấm nai lôi nó tìm đôi à sao giờ kha ta đã có bớt trăm ban trăm ấy nó cứ phụ viên nó ngay duôn mà phụ viên cứ khăm ai về mình trăm ban khăm ai đi trong bao ôn thấu đăng tặng óc nia đường óc nỉ hay bao ôn con cắt duôn cắt chân ấy trong giấy nó cũng thao trong rửa áng bao bao ôn trong để sao theo sợ bay tặng óc nia không niêm chỉ khăm ai bớt bạc cốt á đồn ta cao nô lưu tức đây không ai bật bật con đại phẹp bọn rương nế bọn con đắng ấy đọc bằng phơ mê xa chất sập rám cao môn kê sầm lạp mình rương mốc ấy ná khi mình thả anh chân này anh vuôn ấy cao nô sọc mai đó kê sầm lạp ai thằng ổn chẳng bọn con miên rương mà ở đây đã ca mình chai và mán dưỡng đăng thằng ổn này chẳng chẳng cả lái như bọn con trong niêm chỉ không ai thằng ổn này dương trong lại xa tức đây phải tiêu chia dương còn lại dương cát bọc ổn dương thấu tay miên trầm nốt ruộng kia ở miên ca phạp đô bọc ổn bọc ổn cũng cất phong và gió to luôn trở về nhé bọc ổn giặt bắt tức đây bắt và y tầng ốc và ba đa rốt ru nâu sau kia ở miên tại nhiên là bác ở miên sinh chết đi cho ba lô bọc ổn nắng trắng chẳng cả lái ní dương mơ Israel kê ruộng kia vì về mách bọc ổn nó phê miên sẵn kriêm kê ruộng nông kia trôn về mách dương có đôi kia này bọc ổn khứ nhá con có tha này nó có xây như tha dương này nông chân hình dương nóng phụ xa với tài môi đôi xa nông cừu bác trâu ấy xa máy đi bỏ khi bọn sài ở bất phục quát đó thằng than phía phù sa nhiều bài người phao bị giáo chân hình duôn nó cứ cái cổng cổng phong ta phù rít atipol không bị phục lục tao ngày mốt cái miên cổng rong cá cung bị phục lục vừa lâu nó chân cái miên rụp hiệp mối bẹp bòn xây tất cả những cái lấy pi không phục lục với bọc bốn trắng duôn hình chân cái cổng phong ta phù rít thì phần dưỡng cái cổng phong ao chương ở Mỹ Càng cái ao khám ai dưỡng sắp ở Mỹ Càng tại kế tạo ao chương ở Mỹ Càng cứ như GSP GSP AVA cái tựa tùa ban khế bọc hồn hay đó phim trong ba nhà hai ca tựa tùa ban thì tạo sưu tha bởi dưỡng của lấy khinh hôn sáng chỉ khám ai bọc khám ai hay đấy bọn ba nhà hai gọi là group sức nụ hay lôi tựa tùa ban nó bọc hồn hay đi lựa trong bàn nát cái ngọc như ta mày trong bàn đây hôn sai nó có duôn đây cái phu kê ruộng kia làm bay bạ phu kê phu mổ phu xa kê nưng bạ phu kê nưng phu kê có mà cao nó sọc mai dễ bị xa mai đôi à phê mà nát đôi à li hong anh chăng đôi lục là cô sinh miền dễ chăng có nào mà cao nó sọc mai tao ngày mỗi cái trăng ở tờ
tất đây con cả cục rong bò duôn khi kế đâu nó người tăng chẳng chẳng biết chỉ rút hiệp đại dương khơi tầng ọc nia bọc ổn này hay bờ dương dễ dương chậm nói kẹp bòn san tuyết phù sa cái cầm phong ta tổng rí ắt thì bồn không bị phốp lô hay pa chậm bón bà cam bị chia dương mình không răng tế à nó pa nhà hà đường ổn đi bắt bong chết xa đôi chùm phá ấy, tôi thay là cốt bắt đôi chùm phá ấy, tôi thay là cốt mà thi cầm phong cho nàng bắt chùm riêng xua ta lại chùm riêng xua bắt chẳng dương thấu bà dương mình khom tế ở ấn ấy vì đôi chùm phá chẳng bọc hồn chẳng thấu cả lại ní trong miên tầm phiên ní xa xa sắp tay nhầm quan tầng ọ mình đất ấy tầng ọ ruông khí chỉ thông mùi miên tầy dương tế ca phía tức đây được luôn anh tăng tài hiên tăng ấy tăng oh dương chỉ chân chết khỏe tàu luôn là hạ cao với cao thì tập đầy luôn này à lâu bao dương cả lấy khơi sầm bát thông chết ca lúc bằng tử lê ca lúc bằng lúc tử lê lúc sầm mốt đấy nữa dương cả lấy khơi tới chỉ ca riêng trăm là bọc cô chỗ bò duôn tập thay là cốt pro rút tiếp đại kê thưa con đầu thưa tia sầm bay ấy tập oh bẹp con ca lũ đô xây tập ổn nông bởi tích cam bởi chiến ấy cứ chỉ rút phép dũng cầm rung rồi bọc kế cực rung bởi tích cam bởi chiến cứ chỉ ca riêng chóm tốt ổn môn tại bởi khám ai dương trong ban ấy tự tinh ấy tập ổn khế cái bà cát ốc nhá đồng bây ở bọc prang khế bọc hồn đồng bây ở khám ai cơ rốt cho sốc không ai mua chỉ luôn ban lâu ban ấy miên ban ấy mua chỉ luôn đúng không ạ thơ thì ca thơ ấy lâu nó cái ao rùa mà dạ nó mấy cái cất này tất cái cất tàn nó người rùa rùa to người rùa to là mà là đi rùa rùa sân tàu phần nào miền nào chả so tại tí chứ chả ngọt á bộ ăn nó người ngọt mà chỉ nó đã chỉ nó non khỏi máu dương cũng chặt đang bậc cao cho bạc thay tiền đâu anh sẽ chào về tham hiểm bơ bọc lối đó phần đằng về tất chặt về đại cục ta đây tiền nó nấu bộ thế đối với riêng trăm tốc ở dùn chẳng hà mà này tiết đã chân sang sóng thơ sầm nong thơ ấy tốc ở riêng rộp tốc đối riêng rộp tốc ở chân hay ở dùn này thế chứ bọc vì tầng trắng trắng toàn cả lấy nó dương thảo mơ tầng ọc nia bọc ổn mà dương ở lấy khơi những si ở ví mà đó hôn sáng cạch dương đang cho bán à bà si ở ví mà đó miền này ta hôn sáng cạch vì muốn thà cắt cỏ tro ở dùn đã dựng đằng thà chăn pi puan pram cắt cỏ tro ở dùn hay tam prum đai tre hình sầm lên đấy dựng đằng thà cắt ở dùn à lâu ní kê còn thà đạn bịa thà đạn xây thà cây chứ này hay đào dùn tờ tam phải chia po ruột không ai những khay mặt tật đầy ấy nó có ngựa lang phải chăng prap bị phục nô tật ọc nia on trại chiết ấy nó còn tai bảo kê nó mà đỏ thế bàn này thà hôn sáng bàn cắt buôn khai nâng tờ ao kia tê tờ hai bọc hồn này này hay tờ hồ nẹ ná khá bọt chia tiết bọc hồn khá bọt chia nẹ ná tiết chẳng ba nhà hai hướng có tròn nâu lửa cụ dưỡng đăng hồi này sầm mốt ấy nó nâu lửa cụ ấy lâu kê trong ở tiện nâng thà trăm đôi không ai dưỡng dễ thà to con to chào kia nâng cái cắt buôn khai nó có trò buôn khai nó khơi dương khơi tập học nghĩa bao phố đây hôn sai tay tay như thế trong thơ ta này vũ đoàn trầy đúng mấy nữa bịa tha thơ ta vũ đoàn trầy nó không sống cái này tranh khéo phải tê tranh ấy tập học nó mà bịa bịa con khó mà ra này cùng vuốt á hãy anh chị nè chia diêm cúc to con to chào hãy anh chị nè chăm cặp sầm lấp khmer to con to chào nó miền này tập trong bao phố chẳng à buôn khai nó kia mình đỏ nó ban đây ta hôn sáng cắt ở dù nơi bọc ổn chẳng mà dương ở lâu ní miên sức dương không nghiêm trực máy dương miên sức phát đăng on rạ chít dương miên sức tiêm tia nó bài phải chia thập tay ấy chẳng ọc bọc ổn rồi hốt đó không chẳng dễ ní chẳng dễ chẳng dễ được khai thạc chẳng chẳng phải chạy thạc xa xa là sức bành vòn không phải tế cả phải tế của dương đăng cho bà thà
kế khúc khất khi chia bỏ bọn hay dương tổ ná tiết ở bẹp bọn nâng ca khúc khất khi chia bỏ bọn ní miên ca đọc đầu rương sinh chiết đưa rương ấy nó khéo bởi tế ní cứ dọc lùi tọa đạn nó bởi tế khéo khéo ní bọc bọn tọa tam phân tốt tật ngay mốc vì rất là đua chứ bọc bọn vừa vậy vậy tạc ơ sọc kì miên sắp bạp ẩm phơ bọc lùi bắn bảo dương dây ca bất bẹp phòn ở rừng đi cái bật tê kịp xanh xanh trầy ọ ta nè anh ta tinh chết tinh đó nè anh tinh tuyết tinh đó bố mình nè anh mình cha sọ nè nè anh khắc bọt khní nè anh khắc bọt bị chia bộ rọt luôn anh nè anh nè anh khắc bọt tức đây đôn ta luôn anh vô lùi mà tinh tuyết tinh chết xong cái trầy ọ thế đó cái thơ ca pi ọ cái thơ ấy ọ chắc cái miên ca như thơ cái bàn lùi cạ thiệt đọc tới ngày mốc này anh ngọt bắt á tức à lui cả áp tiệt mấy nó lui tức đây kia nãy lắm và tê kia nãy lắm chắc viên viên ấy bao phủ cái tray o ta hương đâu chắc rất tập phu đây các bot nó bắt đầu mà tệ mũi tiết pa nhà hàng bằng cao tất cả thay mấy đôi dương khơi được o khnì ơi o bọ plat o ấy từ mưa prom đáy viên viên mốc chấm ní ấy bao phủ chẳng còn đó sẽ ai đầm bay rẽ sang nái bọc prak mai thế anh nẹp bạc cát bơ bơ còn lui chưa cả là anh than xuống cứ ở duôn nẹp bạc cát chẳng là prak cá đấy cứ nẹp đắk nông và tây cam và chi ở ngay nhá à đắk nông cái ao châu sừng tam bọt lắm cứ có nó duôn lên mà bọc prak phải chia bơ rót rẽ xa bơ bơ còn lui từ tua ban nái đắk nông chạm cốc luôn thấy mối tiết à ba nhà hàng bằng cao bật cá biển trăng à mối tiếp bằng cá ốc nhà crom chào khi bao phủ bằng cá ốc cá crom chào nó cứ rẻ xa nát chỉ mì mafia nó cứ rẻ xa để chỉ dễ tha rồi tha ba rồi tha ba trăng tóc tam bất cứ khi mê chào ta miền rồi tha ba say chứ hay mối tiếp vẽ con đang ở riêng lũ tinh đồ bồn à bon sai thằng o nè thơ và ly của tinh bon sai bon ơi mà mơn pi mơn đây tam rồi dặn nhom đăng nó thơ thể hiên của bon sát ta à pa nhà ha lũ tinh bon sai nấy cứ nhẹ na nhẹ bạc cát bao phồn duôn trên nhẹ bình chia mau ơi bạc cát đây thơ lang tam không số ba bỏ số ba bất á cái mến thấu ca thơ và ly thơ ấy bon lôi rót bon lôi ơi vinh tế cái thẩm thấu cái dương châu thơ ca và lý những cái tây o tiết rồi cái thấu bằng lùi o anh ấy thấu châu thấu thơ ca và lý thấu bằng lùi sọc bàn ấy bàn thơ và lý ấy nè cuột dương thấu ca pia phao phải giao phải chia bờ rót ca pia sẽ cái đây sọc xong là sọc group với vai giang thằng o hay như thấu bằng lùi bàn thơ và lý cuột nó sọc cuột nam nè bạc ca và lái than xuống bơ bơ cả lùi duôn cái nè bạc ca hay khu các bà thao tiết này bẹp con đường duôn với một chống tại ngốm à thao tiếp đất trăm mê trăm kleng đại u khuôn thành vũ đoàn tây lang tam chương khao với tặng ông cái mối tiếp bẹp con từ tua chôn ở cật tạc cam chỉ ti bạc xá bao con miền tê là lơ bị phốp lô dương đi miền tê miền tại nấu cam chia thì hà năng mua hai đi bao con à nó có chia cái này than xua nó bảo dương giấy tập nè na bạc cát chân duôn để na bạc cát chân duôn để na ao bạc cát nè vô bài phao bạc giáo bảo dương giấy thân vô bài nó phao bạc giáo rẻ sàn nái chỉ thống nè na cái ao thường trắng bao con sắt ta crong ca crup crong rồi bảo duôn đường chân tầng o bảo dương giấy o ấy o tâu à nè đại đặng nom thì cảm chí nó o ấy o tâu tô ở đây ở sập bờ rót sập ấy sập tại vì ở sông khan này sông khan cứ ba nằm nát hay phụ vía à mì cháo nó những đó mà thà cháo vì sợ bay ngày ru bỏ phồn nó phê về ru vì sợ bay nó lực ở đây để rẽ sàm nát kia rồi nó phê ngó bát thà ngó bát này na ru mày ru tổng trong bao dương dễ dưỡng chiết xa nằng chôn chiết dương khơi nhạc bọc ổn sát sàn sát bành vòn dương khơi nhạc
ខបត់នឹងទីកន្លែងខបត់អីខបត់ទីកន្លែងកំណើតដែលខ្លួនកើតឃើញអត់គិតអំពីបញ្ហាស្អីទាំងអស់ខបត់នឹងទីកន្លែងកំណើតដោះដូរដើម្បីរក្សាអ្វីដែលខ្លួនសប្បាយថ្ងៃនោះទោះបីប្រវត្តិសាស្ត្រឬក៏ស្អីក៏ដោយហើយគេបកកើតពាក្យថ្មីៗដោយឲ្យអគុណសន្តិភាព ទីណាមានសន្តិភាពទីនោះមានសម្ដេចអីណាគេគេចេះតែបកកើតពាក្យឈួតហ្នឹងគេបងប្អូនអញ្ចឹងបានបើយើងនិយាយយើងបច្ចុប្បន្នទាំងអស់គ្នាយើងឃើញទីណាមានសន្តិភាពទីនោះមានទឹកភ្នែកបានវាសមគេបងប្អូនព្រោះបើមានសន្តិភាពពិតប្រាកដមែនមិនបដិសេធរត់ឲ្យទៅដល់ធ្វើខ្ញុំគេឲ្យនេះបកកើតការងារជួយពលរដ្ឋបាត់ហើយអញ្ចឹង អញ្ចឹងរួមមកវិញសសានសិតបញ្ញវន្តទៅតាមដានមើលគោចបអស់ច្បាស់ជួយបងប្អូនរួមគ្នាបើយើងនិយាយថារឿងCLV ត្រូវរួមគ្នាដកឲ្យបានបើយើងនិយាយឲ្យខ្លីថាជួយបងប្អូនរួមគ្នាដកអ្នកដកដាក់CLV ឲ្យបាន ព្រោះគេជាជនជាតិបើយើងនិយាយពិតប្រាកដថាបញ្ហាគេថាដកមិនបានហ្នឹងគឺគេហ្នឹងហើយជាជនជាតិដែលក្បត់ជាតិនឹងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងហើយព្រោះគេកាត់ទឹកដីហ្នឹងឲ្យទៅជាបរទេសទៅហើយបងប្អូនដកមកវិញមិនបានឡើយហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមានតែស្ទឹះដើរមួយរួមគ្នាប្តឹងអន្តរជាតិឲ្យដកកៅអីចេញកម្ពុជាអត់នយោបាយរំត្រីពិតប្រាកដ ហើយយួនឈ្លានពានកម្ពុជាព្រោះផោះតាំងចំការកស៊ូយួនរាប់ពាន់ហិកតានៅលើទឹកដីកម្ពុជាប្តឹងអន្តរជាតិអញ្ចឹងបងប្អូនហើយមានទិសដៅនោះនគរសិកមានត្រូវហើយលោកពិសិដ្ឋល្បិចយុទ្ធសាស្ត្ររបស់យួនវាប្រាប់ឲ្យខ្មែរស្អប់ខ្ពើមអាមេរិកកាំងប៉ុន្តែយួនខ្លួនវាទៅចាប់តោងយកអាមេរិកកាំងជាសម្ព័ន្ធមិត្តឲ្យខ្មែរចោតអាមេរិក ពីរឿងសង្គ្រាមអាមេរិកបាទបាទបាទហ្នឹងហើយសិតអំពើពុករលួយនៅកម្ពុជាគឺយួនអ្នកបកកើតពិតជាត្រឹមត្រូវលោកវិសិតរឿងទូនាទីបុណ្យស័កនិងលក់ឈ្មោះនេះចូលធ្វើប៉ូលីសនេះគឺវាស្រុកគេខ្ញុំជម្រាបមកក៏សេចក្ដីថានៅស្រុកគេគេមានតែត្រេកអ យើងដាក់ពាក្យចូលធ្វើទាហានចូលធ្វើបលិសនេះគឺគេលើកម្រាមដៃដប់ហើយគេតម្លើងប្រាក់ខែឲ្យទៀតមិនធម្មតាហើយស្រុកគេទោះបីតែមិនថាថាប្រទេសរុស្ស៊ីកុម្មុយនីសនៅប្រទេសរុស្ស៊ីក៏ដោយយើងដាក់ពាក្យចូលធ្វើបលិសចូលធ្វើទាហានហ្នឹងគឺគេលើកម្រាមដៃដប់គេគោរពណាអញ្ចឹងណារ៉ារ៉ូសាសា រ៉ារ៉ូសាសាបាទជម្រាបសួរពិតជាត្រឹមត្រូវលោកវិសិទ្ធចូលធ្វើបលិសបាទបាទនឹងពួកសុកយើងវាមានចំណុចដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអំពើពុករលួយហើយអ្នកណាអ្នកបង្កើតដើម្បីគ្រប់គ្រងប្រទេសកម្ពុជាបានតតតែបង្កើតអំពើពុករលួយជាកន្លែងឋានសួគ៌អានឹងរូបភាពបំបែកបំបាក់ដើម្បីគ្រប់គ្រងអានឹងបើយើងនិយាយចំទៅណា អញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាដែលគេឲ្យបើយើងនិយាយថាអ្នកបង្កើតឋានសួគ៌ពិតប្រាកដនោះគឺយួនតែបើយើងនិយាយថាយើងដឹងថាយើងមើលទៅឃើញអញ្ចឹងប៉ុន្តែអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងប្រទេសកម្ពុជាយើងវាឈួតបើយើងនិយាយថាឈួតពិតប្រាកដគឺខ្មែរដែលធ្វើតាមដែលយើងនិយាយ ប្រជាពលរដ្ឋដែលតំណាងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាគឺឈួតពិតប្រាកដដែលអ្នកដែលដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជានោះព្រោះទៅថ្ងៃអនាគតគេឲ្យមករស់មិនរស់ហ្នឹងគេឲ្យតែមករស់ហ្នឹងសម្រាប់ថ្ងៃស្លាប់អត់គិតពីជាតិសាសន៍និងពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនណាជាក់ស្ដែងដូចរឿងមាសអញ្ចឹងមួយថ្ងៃ100គីឡូឥឡូវលោកនគរសេកគិតមើល មួយខែប្រមាណមួយឆ្នាំប្រមាណយើងគិតមើលមើលហើយគុណទៅ
Campuchia ăn lưới vậy hay do tới nào lưới nó do tới nào mi không do tới nào bờ dương chỉ chun chít không ai miền khu khó bà phật bạc cọt bằng ca ca nghe cầu rụp phía bà phì vọt hơi bờ dương không ai bên này bà chạy cái tết chua cái mình nẹ mà do mà ơi phơi luôn chặt chị miền lắm chua nẹ bà chạy cái tết nẹ prai chứ mình nẹ mà ba này cam mà có không ai dương bị chia bơ rót không ai dương tập oh bà ca luôn chặt thơm mi chị mi chấm nấu cho bà tết chia dương tầm láng bạc khai chun rich ca ạ son là sốc in tỏ hệ xa ban tê sẽ cho cả sĩ cam tập oh nuông chanh thế bao phong tầm láng ca ban đời sưu là tay dương dương mấy đời sao dương ọt khu nó như tầm chắc đại phẹp qua là người rương dương ọt chùm tua rương bánh hai chọc bạp vô máu mà phải bay tòa la miên tới dương ai chùm tua hả lại nhắc ban đó à dương có cho sử nhé à chân có cho sử nhé chùm tua hả lại nâng vô máu vô mà pra ca chọc bạp nâng máu cái ban ban á chẳng khi ông chồng cầu nhé anh nên ấy cầu vì đàm bồ rốt thả vì mua chùm non tôi mua chùm non không ai cầu sử mạnh cố bởi dương dây cà bật á không ai coi sao anh cố ắt khu trong bàn dưới không ai muốn sao anh cố ấy bảo không ai coi sao anh cố ắt khu bờ miền khu mình vẫn đau ở bờ tây thiệt đau cảm rất nặng tê hãy bờ miền khu mình lướt vô đạch để ắt cao tranh vì đạch không ai bật bọc cốt để trong giới ta không ai trong miền bể đông bật bọc cốt chỉ đạch không ai bật bọc cốt thấu mưa côn trao bật bọc cốt thầu mưa tức đây về tây chiết bất bạc thầu thay là xa thôn thiên mới lúc bất bạc nó đôi thay nhưng sao đại kệ thấy mà cái sản lanh bị chiết bất bạc bất bạc thay là xa cho ba bất bạc thay là xa về tây chiết bất bạc sau đó top nhưng sau đây sóc chun bị chiết bất bạc thấy không thấy nhé trong đôi không đôi chơi và mang tiền bơm không ai sắm anh cô chứ ta không ai sắm máy như máy bao phun chẳng ăn rơ được sạch xe nụ khó khơi tổng vơ sạch xe nụ thơ mình ấy đặt non và tê phong sạch phong nhẹ chầm riêng phong play boy phong chuột đó nó chuột à mình sạch đúng không sai sập ram police sai sập ram cho nó muốn tại mùi mơn mùi mơn ram buồn thì lâu lâu đau đi toàn nó được có đi toàn pram rồi là từ chỗ bàn hai to tại miền score miền sai thì bao nét miền bật lôi nó về nó có sách mi ở pam bắt đầu sọc cái miền cho bạc thầm thấu á nét đại châu thứ bảy lý thứ ấy tổng o lắm dương tờ cho mua rồi tháp bị ba cái tray o nó dương thứ bảy lý có là tôi cho số mua dương miên yên chọc xả la ra trong tôi dương trở trong thư bởi lý do sở nhá bắt ở kia hay cái dương chọc tôi cứ cái ao dương mà cái lượng mà điếm đã đọc vào rút trên kia hay mà thầy hiên thế cái lượng mà điếm đã đọc vào rút mà anh nên lôi cãi thế anh dương tập ca pia chiết đương tôi đã xa xong thì sốc chung phải chia bố rốt